Give a minute to respond to that. Okay, silence means there is no question. So, ladies and gentlemen, oye akwany kare man me jolo ladit Patrick Lumumba me moto lwak ka iyo ngeye abicito bot ladit Honorable the Lord Mayor me moto lwak bene and we proceed from that. So, ladit Mayor Patrick, please itwero muting microphone ni ci you can say hello to the members, then I go to the Lord Mayor of Matek. And ladit Patrick itye winyo atyeka pe angeyo I was inviting you to unmute your mic. Oh, seem not to get him. Let me, ladit Lord Mayor, ka itye winya itwero unmuting microphone ni ci imot lwak wek nongo wamedde ki yubwa i otyeno matin. Ber lwak ducu ma tyen otye. Hello? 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 Okay, yes. Yes, Hello? yes, Mayor, atye winyi. Atye ka winyi loud and clear. Atye winya? Okay, atye winyi dong. Atima kica, there was a lag behind. So, itwero medde anyim ka inge akelo ladit Lord Mayor. Okay, ber apwoyo matek. Atye cora ni uh, ki ka ba wor dong iye manok atye Kampala. Ci jam tye matek atamo ni abed ki i supermarket mo. But still wor tye. Pe angeyo ka I can be audible enough. Watye ka winyi. Okay, an apwoyo ba. Apwoyo the initiative me kec kacokke madit eni. Apwoyo bene bino ka menyo kit ma wan watye ka tic kwede i Gulu City. Atamo ni ka peny mo tye aromo cako kwede ma in areas ma kimitogi. Hello? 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 Yeah, watye ka winyi. Hello? Yes. Basically, kit ma wan otiyo kwede i Gulu City, wun wuneno score card obino. Uh, i kin score card wan bar adek layibi, ene watimo maber loyo ki i Gulu City, wanongo pacent 84 kom 100. Waducu i marks 10 keken wiye acel, onongo wanongo 100 kom 100. I ngeye laroo pace gu following wan pacent 82 ka dong Ladit Gulu City Mayor. Council onongo pacent 50. Uh, meno i kit mi, ma, mi pyem mapapat i level ma mego mapapat ma girank iye wan. Yeah, basically wan ocako tic tic ko ocakke matek pien ni ciling mi local government uh, mi revenue kare ma wan odonyo adonya wadonyo i Ladit system Mayor. ma kilwongo ni IRS. Yes. Hello? Ah, namiti kay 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 kay. Yes, atye winyo na miti ka inyote, ka inge nyote, aye bene Lord Mayor onyote, ka iyo nge dong atwero kelli dong to dive into the deeper conversation. No problem. An apwoyo. Yes. Okay. Ladit Mayor we. Moderator. Okay. Dennis, can you mute your microphone? And alegi ni kace inen ni pa mi microphone, please respect and raise your hand, then I will give you the mic. I wanted ladit Patrick Lumumba Owola ma tye mayor me Bar Dege Layibi me nyutte ki omot lwak ka iyo nge ami the same opportunity bot the Lord Mayor Okwonga Alfred ma tye i kin watin ka akwor ki ladit Mayor Geoffrey Otim me Laroo Peci. So Mayor Patrick alegi ni i muting microphone ni wek ami kare ki the Lord Mayor to also greet members. Okay, Lord Mayor, please, the mic is yours. Afoy matek. Amoro wun lwak ducu ma wutye ka winyowa kutyeno. An Okwang Alfred, atye Mayor me Gulu City. Lok tye madwong ma myero wanyam otin. Atamo ni cawa aye pe ka ye iwa me dok i lok ducu kore ki kore, ento waromo kwanyo sector ki sector. Ki tung bota, atamo ni pi nino matin waromo kwanyo physical infrastructures. Eni tye calo suggestion pien jami ma tye i table kany ma myero ami. Facts ki figures tye madwong adada pe angeyo kit ma lumembers ma tye i kacokke miti kacokke eni owot iye. Eni wang me acel. Kit ma nongo jwi obedo adorone kwede, ento kit ma an atiyo ki jami, mit ni ka kitye ka presenting lok myero kiloko ki nyig lok ma nongo kitye ki supporting documents pe lok man ma kiloko gin ma tye i wic nyo gin ma ngat mo tamo nyo gin ma ngat moni gwoki biko abika en atamo ni kit ma kacokke ma kite wek owot maber. Wek dano onge kit ma kitye ka doro kwede Gulu City, omyero kiti kwede. An apwoyo tutwal ka koni cawa-na oromo ci abiyaro jami ma aneno tye ka wot maber ki ma pe tye ka wot maber abiyarone i nyim lwak. Apwoyo tutwal. Okay, apwoyo matek ladit Lord Mayor. Kit ma wan wadoro kwede yub i kacokke madit ene ni pe wa basing on assumption pol kare ka ce watye ka lok we want to base on reality and also ka ce where a figure is nongo we need it to be backed up by figures. And pol kare wan wape ki ngec mo madwong tutwal kit ma nongo jami tye ka timme kwede i council and oweko walwongo wun macalo lutela i council to come and shed lights on jami mukene ma nongo lwak neno ni gwok tye kuman ento nongo wun wungeyo ni tye kuman. Ka ce inen ngati mo omiyo lapeny mo ma nongo pe tye backed up by any facts I think obibedo responsibility ma mege ki dong other members to also clarify ni kakany pe tye kumeno tye kuman. So it is a learning meeting waye ni pe watye custodian of knowledge we shall be sharing ki yung boti ki yung botwa ki bot everyone. So that is kit ma pol kare wadoro kwede yub i kacokke madit. So Pe me balo cawa, let me bring on Mayor Patrick Lumumba Owola. He had started giving us a submission kit ma ticce ocakke kwede so maybe wacakke kenyo kong ka nongo. To give us a better view of the progress as well. So ladit Mayor Patrick itwero unmuting microphone en alegi ni iti ki dakika 5 me summarizing your work from 2021 up to now ki dong how it has been in that period. Apwoyo matek. Yes, hello. Hello. Yes, Hello. Atye winyo mete anyim. Oh, very good. An apwoyo wunu matek. Remember me kacokke madit me gathering wang otyeno ni. Kita awaco kwede atye ka ba ward dwong iye ci abimedo dwono manok. Wan otiyo matek. That is gin ma romo cako ki waco lok. Wadonyo i local government ma obino manyen ma kikwanyo area me onongo ceng tye i Omoro, mukene tye i Acwar, calo area me Oi Tyeno, area me Kweyo, area me Aloko Lum, kitingo kimedo i kom ki pa min anongo kitingo kimedo i area ma dong tye i bar Adege cen con kacel ki area ma dong tye i Layibi con. Challenge ma wabedo kwede ma pud watye kwede en ni ciling mo ma kimedo peke me doro gamente eni. Instead ciling ma nongo ceng gamente cwalo me doro gamente matitidi ma kilwongo ni local government service, I mean discretionary development equalization grant dok kikwanyo acel akwanya aye pien layibi nongo milion 120. Bar adege layibi, I mean bar adege nongo milion 220. Onyutte aryo aryo ma kiribo ni Onongo myero latin entity ma megwa ni obed ka nongo at least milion 440 me konyo tic calo me coko yugi, I mean tic me keto desk i gang kwan, tic me gudi, yubo gudi, maintaining gudi ma tye ento gine ni pe otimme. Wadonyo wacako tic ki system ma kilwongo ni IRAS. IRAS system maber oweko wacoko ciling madwong loyo kit ma kare ca local government coko kwede pien lok me rweny pa ciling pol odoki ojwik cen ojwik. Kadi bed dano adana, dano tiko surprising in pien gitiko nongo yo manyen nyen mapapat me neno ni gikwanyo ciling mukene girwako i jemo ma megi. Wacako tic mwaka me acel ki challenge madit ma ciling ma wan ojogo weng kicwalo Kampala bene watyen kicwalo Kampala i Ministry of Finance ka kidwoko dong kidwoko through account pa Gulu City Council. Account bene tye acel keken en aye ciling pa gamente mo keken woto ki iye me dugo piny mukene dong en i city level. Dong wan wabibedo ki challenge pi dwe maromo aboro ma ciling pe odok i dog gamen ma megwa. Oweko an kacel ki luwota me luwota me laroo pede kacel ki councillors mukene me city me division aryo ni weng wakwanyo bac waringo wabino kwede Kampala larem. Kare ma wao Kampala, wan onongo pe kilwongowa me cito ka rwatte ki President Museveni i State House. Ento pi lit pa dano ki tic ma dong odoko teke, watamo ni myero wan waciti wa forcing our way me neno ni ladit lobo owinyo lokwa pien dong lok mo keken ma kiloko me dwoko ciling dong odoko tek. Lacen ladit lobo ordering ciling ma megwa ma onongo omoko i Ministry of Finance kacel ki pa Gulu City weng me dok cen within cabit acel keken. Ministry of Finance o acting kicwalo ciling makato bilion 1.2 i Gulu City kenyo. Meno gin ma figa ma wan ongeyo. Ciling ma dong myero ocak dugo botwa, ciling pe dong odugo weng. Watyen ma waloko ni bilion 77 pa Bar Adege Division, Bar Adege Layibi, pe kidwoko, milion 55 pa laroo pede pe kidwoko. Cente mukene wanongo bal otime mapol ma dong cawa pe yena me yarogi, tutwalle gamone ki ka ma kijogo iye ciling. All the same, watiyo ki ciling ma wan wajogogi-ni, wamedde ki ciling mukene mapapat ma wajogo, wan wa maintaining lengo ma tye tic ma megwa. Ka in ineno kombeddi gudo citi ma kibongo ni lengi tye tic pa the two division pien wan aye tye tic me coko yugi tye botwa. Every week waneno ni waketo cente i moo me coko yugi, waneno ni truck tye ka tic, tye ka longe i kin piny. Kombeddi ma waloko ni wun weng wungeyo ni gudo citi tye i kin citi ma maleng i Uganda kany matek. Actually luko kor Kampala citi ma dano weng ka welo gipwoyo mada. Watiyo matek wayabo yo mapol me connecting caro ma tye i kedo gi ariya ma botwa. Wayabo yo me cito aloko lum ma a ki i wi Okuje. Me kubo aloko lum ki laco, wayabo yo ma kubo karekare ki o i tino, wadong ki keto culvert bridges i kom kare-ni, wayabo yo i kweyo, ki wa maintaining yo mapapat. Yes, ciling mukene me maintaining yo kitiyo ki Uganda Road Fund ma ceng onongo gitiyo kwede ma onongo giketo ki lam ladwe adek adek-ki. So, omedo kor tic ma omyero wati, but all the same, Watiyo ki leng cing, wacako yubo dormitory i Mary Immaculate ma pe tye loyo logo gavment mo keken ma tye ka yubone i Uganda pien gineno ni ciling ma ginongo ci tye tutwal ka dok gitero i dok me kwan to that level doko tek. Ento wan watye ka yubo dormitory i Mary Immaculate waketo milion 85 mwaka mukato, mwaka ni waketo milion 50 ka dok i mwaka wabino waketo milion 35. Dormitory ni biweko lutino ma romo 120 gucako buto i dorm. I Mary Immaculate and Mary Immaculate tye ka timo maber adada i kin government schools we expect ni result me peny gu improving adada. Wawilo days wacwalo i Kweyo primary school wacwalo days i Gulu primary school kacel ki school mukene so basically wan watye at work i program me lweny i kom can wun wungeyo ni watye ka timo jami ducu ma mitte mapat ki program pa gamente me PDM. Wan bene watye ka pwonyo dano tutwalle i kit me gwoko gweni ma wawoto almost cell ki cell wa mobilizing ka watimo training ka mapapat wek dano gucak diversifying cente ma nyo yo ma ginongo iye ciling. So basically watye kumeno council ma mega peya obedo ki war mo nicakke ma wan wabedo wadonyo i local government watye ka tic very smoothly. Of course council ma mega tye NRM ki FDCs ento pe tye apokapoka mo ma watye kwede i kinwa, dano weng tye ka tic ki niang. I stage ka inen gin mo tye wan waribbe kacel me penyone. So basically eni gin manonok ma an aromo waco ni as of now tek pa tic ka watye iye tye en opic pa meya ka ba ciling ma myero gicwalgi i division kininge kwede. Kine mukene o late ki mukene medo ki gak kit ma awaco kwede milion 77 pud ogaki. So weko wan implementing budget ma megwa doko tek adada because watye ki budget ma en ciling eno myero supporting and ciling ma wan ojogo ni percent mukene dong i Gulu City ma percent mukene dugo botwa ma kite gamente poko kwede. So basically my appeal tye ni ki wek ngat man oti tic ma megi without interferences nyo nyweno dano here and there especially ka odoko on money matters. Wan pe wabedo ki peko me audit mo madit pe wamito ki nongo qualified opinion mo. Qualified opinion te lokke ni audit kitimo botwu ci kinongo ni wutiyo ki ciling i yo marac ma dong wun pe wuromo defending yourself. Madwonge bene tugi bino ki punishment cut. Ba adegi layibi watiyo pe watye ki kit peko eno ni ma ni watye ki peko pa odita mo nyo gin mo. So basically meno ene kite watye kede dano igi yom watye nongo contribution mapol ki bot dano macalo individual ma konyowa ki moo me yabo yo ki maintaining yo ma amito apwogi matek adada. Atamo ni eni a brief ma aromo mini dakika manonok. I just want to make sure ni itye winya. Okay, ma obedo wiye wiye i kom tic pa bar dege layibi term in office complain dong tye but kite ladit Lord Mayor owaco kwede unless we have facts we cannot justify but I believe ni ladit Patrick obedo ka loko facts 70 billion kono cule adi but we shall get to that in a later stage. So wek adok bot Lord Mayor Alfred Okwonga to give us a brief overview. I think in 2021 i nge kwir wabedo ki series of online meetings madwong ma obedo ka timme. Wiya po bedo acel ma I was able to give a comment was ibedo ka titowa about something like a golf course, something like advancing various facilities i Gulu City. So since then and now, members would want to know kit ma tic obedo kwede and then what might have achieved ki dong like Patrick owaco kwede there are challenges of course. So maybe you also want us to know what challenges ma nongo ka body macalo the Lord Mayor overall tye ka facing in terms of your work. Mukene shall dive in individually. So I'm giving you the space ladit Lord Mayor. You can unmute. Ber jo ma tye ka winya ducu, amito lok macek adada summarizing lok madok i kom gudi. Gudi ma tye i Gulu City ducu watye ki road furnitures iye bene ma watye ka tic. Ci amiti aniang lwak ni cente ma watiyo kwede me yubo gudi omyero wangeyo maber kwe ka ma cente eni a ki iye. Me acel, cente ma kitye ka tic kwede me yubo gudi i Gulu City maditte loyo a ki cente ma program ma kilwongo ni USMID ma cente gamente me Uganda odeno ki bot jo me World Bank ma kombeddi cawa ma waloko ni ma wadonyo i opic cucut wa signing contract ki dul ma kilwongo ni China Railway 18 i wel me billion 42. Contractor me aryo obedo China Railway Group 7 gu signing contract me billion 24. Kiribo cene eni ducu i cawa manok pa dong atiyo cura kenyo. Ma gudi ma wadonyo wanongo ni pire tek tutwal ni wa balancing dongo lobo me Gulu City pe obedi i Central Business District ma ditte tye kabedo acel calo i Peja keken-ni ento myero wanen ni gudi wapoko oromo Gulu City ducu calo former Laroo divisions macon-ni myero gunong gudi, bar dege macon eno ma onongo tye-ni myero gunong gudi, Layibi division bene myero gunong gudi wek ka dongo lobo tye ka dongo i Gulu City nongo Peje, Laroo, bar dege ki Layibi weng gitye ka dongo maber. Ma detail me yo ma wamiyo-ni ka icako kwanyone ki acel acel Lakana odong kara inongo ringo cito atir i Golden Peace Hotel ka ikwanyo yo acel ma kilwongo ni Alur Road a ki kona Kitgum cito i nyim Quarter Gate. Ka ikwanyo Pio Vincent Ola Lubaro a ki i bar Kaunda Ground ringo cito i Cathedral. Ka ikwanyo Queen Elizabeth ringo ki i nyim Acholi Inn cito i nyim Churchill cito joining yo ma cito tung i Wolville. Ka ikwanyo Nono Road tye i Senior Quarter, Samuel Doe Road tye i Senior Quarter, Francis Barabanawe Road, Mandela Road ringo cito atir i Island mito tye i Laroo. Wapoko gudi eni ducu ma kome cawa ka io i Gulu City inongo Gulu City tye maber. Ma kun watiyo ki approach ma kilwongo ni Urban Expansion Plan wek Gulu City odong omyero kinen ni yo arterial roads a ki i Central Business District ocak cero i caro wek wa opening up the city, wa decongesting the city, wa promoting biacara ma nongo tye i teng town. Man yo eni weng are strategic roads pien institutions madongo ma tye i Gulu City ducu wapoko yo cero iye. Ma wamito ni wati ki approach eno-ni me neno ni wa distributing yo wa yabo Gulu City wek wa decongesting wek Gulu City odong obed city ma tye maleng ma nongo security tye iye maber pien yo eni kiketo iye security light. Security ci benefit pa yo eni tye dwong ma ka wai akwana kwana dwong tutwal i kom dano. Promoting biacara ki dong me aryo me promoting security ka ineno yo muringo i Kanyagoga otyero i Kanyagoga ocito kwede i Cathedral i Kanyagoga ka ma nongo kenyo yo kare nongo security pe tye maber ento kome calo ka icito inongo ni security oyubbe cat nongo pe tye maber nongo cat oyubbe so those are strategies ma Gulu State otiyo kwede ma kilometers me roads ma watiyo pi kare manok ma pud wabedo i opic eni tye wa i kilometers ma romo 12. Ma bene kore ki kore, yo ni eni wanongo ni myero waket iye street light weng ma aworo ma ka ni cawa nongo tye na amito na aromo miyo iwu kore ki kore street light ma tye i Gulu city ducu i kare ma iketo ma an pud ape nyo wan lutela manyen. Pol kare pe amaro lwongo ni an nyo wan, ento wan macalo wan lutela watiyo calo tim pien dongo lobo ma bino i Gulu City ni ka ki i leb me tic kikome ci omyero wawacci wan, ento ka dong leb me caro gwoki nyo leb me ngati mo gwok myero iti ki political gain ci waci an pien pe myero watim blame game. So abikwano iwu koni ka wao kare ma oromo lok kom street light ci akwano iwu yo acel acel tye ki street light adi ma wan dong waketo iye ocakke ma wadonyo i opic ma tye i side me Laroo Peje ki ma tye i side me Bar Dege Layibi. Dongo lobo mukene ma tye ene Uganda Road Fund. Uganda Road Fund pol kare ka wanongo cente wapoko iye aryo marom, side ma tung bot Bar Dege Layibi ki side me Laroo Peje wapoko igi marom. Ento policy ma wakati kwede aye ni papatwa myero obed tye, omyero wayub yo ma tye usable throughout the year both raining season ki dry season. En oweko wakati ki policy ni yo wa weng ma kibiyubo ki road fund omyero kiket iye maramo. Watye ka mito wakwany yo daba o ki i Gulu city. Ma be wamiyo policy eni bot division ni twako watiyo manok ento watiyo maber. Yo weng ma gia tiyo iye omyero gunene kiketo iye maram. Pien maram ka iketo, olo terowa mwaka angwen ma nongo pud pe idwogo iye. Ento yo daba eni, ka ityeko ni tap te kot ocwer mutoka ongwec iye, nongo idok i stage ma ibedo iye ci nongo watye ka balo cente madwong. Ma kome calo tek yo mo keken ma itye ka ngwec iye i Gulu City. Policy maber ma ka konyo ka yubo Gulu City pien ka waketo maram tarmac bene wawoti medone ci weko kwo pa lwak me Gulu City bibedo. Me adek tye cente ma a ki bot DDEG eni weng cente ma a ki bot central government ma parliament aye appropriating ka cwalo it Gulu City ka Gulu City dong kwanyo cwalo it divisions ka division gineno development ango ma giromo timone ci gitiyo kwede. Me i kine omera Honourable Patrick Lumumba ber owacone ni gibedo yubo kono ot kwan, gibedo poko desk, gibedo timo en cente eni gin tiyo kwede me kelo kony i kabedo mapat ma tye i areagi. Wan macalo citi ticwa tye ni wacwalo cente myero oo botgi. I lok madok i kom yo ma neno en aye kombeddi cawa ni ka idonyo i Gulu citi wacako introducing gin ma kilwongo ni one way traffic. Dano tye ka ngiyo iye mot mot ento jo ma dong tye ka ngiyo bene dong gicako nonge dong kara one way traffic mit weko traffic flow pe balle. Ka itye ka ngwec kumi ca i Olia road ineno dano kite mol kwede mot ka ma jo parking nongo bene guparkingo maber. Pe wamito wati ki force nyo brutality nyo excessive force pien angeyo ni mindset change timme mot mot ci atye ka neno dano tye ka ngi mere dong mot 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 ci. Wamedde ki sensitization dano ka ngi ci gibicako enjoying one way traffic i Gulu City ma wa risk me accident bene tye ka reducing eni gin ma wa introducing kare macok macek ma wabedo i office eni. Wakelo bene gin ma kilwongo ni beautification of our roads ma kombeddi cawa ni dul ma kilwongo ni UNCDF nongo gukati ki plan me konyo Gulu City me keto monuments, me keto jami mukene wa partnering ki some other individuals bene ki jo okene businesses mukene calo kumi cawa ni ka io i round about me layibi inongo cel lyec tye kenyo. Tele obedo matek adadadada wan bene calo city wabedo alarne ni myero waket cel lyec kenyo. Jo me Uganda Breweries bene obino ki ker kwaro bene paka wamidi ye dong guketo but ineno kumi ca at least okelo some beautification in the city. Ka ibino i round about man me. Me Centenary bino ka i Cinabel lung me wat aye ni wakelo jo me Airtel guketo iwa bene clock tower maber adada. Jo me City Clock i roundabout man me tye i Stanbic-ki guketo, roundabout me i Acholi ca bene guketo. Pud wabimedde ki keto monuments mapol i kabedo ma tye i Gulu City wek watim beautification. Kare ma wadonyo, wanongo lengo me city onongo pe tye maleng tutwal, tutwalle calo i gudi gin ma watimo aye road gangs. Wacoyo kome ca road gangs totole manyen ma wa regularizing jo mukene ki wamedo jo okene ma toto road gangs wa kome ca jo man ma konyowa yweyo piny gero teng gudi-ni wamedo oko wa i 137 ki supervisors abiro iye en dong making 37 ni ma cene ma waculo bene a ki botwa i kom cene man me road fund me konyo maintaining yo. I kom yo ma dong. Pien yo 80 pe tye ka tic wa tyen. Aloko lum road iketo 32 mo ma dong tye ka tic iye peke 32 ni weng oballe-o. Acholi lane iketo 15 weng pe tye ka tic. Centenary Cemetery Road iketo 11 weng pe tye ka tic. Labour Line iketo 11, aryo tye ka tic, abongwen pe tye ka tic. Kombeddi cawa ma aloko ni, street light ma iketogi 2013-2014, abicel aye tye ka tic, 148 pe tye ka tic. Dul me aryo, Coastal Road iketo 13, ducu weng pe tye ka tic. Peje School Road iketo 12, 12 ni weng pe tye ka tic. Philip Tana Road iketo 8, weng pe tye ka tic. Crane Avenue iketo 7, weng pe tye ka tic. Adonga Road iketo 13, weng pe tye ka tic. Moroni Road iketo 94, 14 tye ka tic, 10 pe tye ka tic. Odur Min Odyek tye 12, weng pe tye ka tic. Salvadore Road iketo 50, weng pe tye ka tic. Kabalega Road iketo 5, weng pe tye ka tic. Lango Road iketo 5, weng pe tye ka tic. Nyerere Road iketo 30 weng pe tye ka tic. Timothy Road iketo 10 weng pe tye ka tic. Odida Road weng pe tye ka tic. Dokta Onekalit Road kiketo apar weng pe tye ka tic. Pece Stadium kiketo 11. Weng pe tye ka tic. Peter Paul Opong oketo 35 tye ka tic, 33 pe ka tic. Golf Course Road oketo 51 weng pe tye ka tic. Lasto Okec oketo 14 weng pe tye ka tic. Lumumba Avenue kiketo 15, angwen tye ka tic, 11 pe tye ka tic. Laroo Road kiketo 85, aboro tye ka tic, 52 pe tye ka tic. Brother Reuben Road kiketo 24, acel tye ka tic, 28 pe tye ka tic. Hassan Michael Road kiketo 22, adek tye ka tic, 14 pe tye ka tic. Alex Ojera Road kiketo 14 pe tic. 481. Dok i 54 tye ka tic, 481 pe ka tic. Ma eni ripot ma amito ami. Ma dong wadonyo i opic 2001, street light ma dong waketo eni gin eni, Moroto Road, Labwor Road, Moroto Road obedo 92, 48, 80 tye ka tic 18 pe tye ka tic. Labwor Road obedo 10, 10 ducu tye ka tic. Kweyo Road kiketo abiro, abiro ducu tye ka tic. Awic Road kiketo 10, 10 ducu tye ka tic. Olyar Road kiketo abicel, abicel ducu tye ka tic. Andrea Olal Road kiketo 54, 50 tye ka tic, 40 pe ka tic. Lugard Road kiketo 10, 10 ducu tye ka tic. Coronation Road kiketo abiro, abiro tye ka tic. Jomo Kenyatta Road kiketo 15, 12 tye ka tic, adek pe tye ka tic. Kitgum Road kiketo 51, 55 tye ka tic, abicel pe ka tic. Awere Road kiketo abiro, abiro ducu tye ka tic. Bank Lane kiketo 15, 10 tye ka tic, abic pe tye ka tic. Queen Avenue kiketo 10, 40 tye ka tic, acel pe tye ka tic. Market Street kiketo aboro, weng tye ka tic. Dokta Koti Lucille Road kiketo 14, weng tye ka tic. Lumumba Link kiketo abic, angwen tye ka tic, acel pe ka tic. Acholi Road kiketo 48, weng tye ka tic. Roundabout kiketo angwen tye ka tic. Roundabout me aryo angwen tye ka tic. Princess Road kiketo angwen, weng tye ka tic. Council Yard acel tye ka tic. Gulu CPS kiketo aryo, weng tye ka tic. Airfield kiketo aboro, weng tye ka tic. Laco Center kiketo 15, weng tye ka tic. Onyama kiketo 16, 15 tye ka tic, acel pe tye ka tic. Alike Road kiketo 10, 10 tye ka tic. Ibrahim Road kiketo adek, adek tye ka tic. Phase me angwen dong ma kome ca dong ocakke dong i mwaka lim mukatte 2022-2023 pien ni ca obedo mwaka lim 2021-2022 eni dong obino mwaka lim 2022-2023 iketo yo logistic hub iketo light 73 weng tye ka tic. Pope John Road ma en yo manyen ma pud kiyubo cito dong i Cathedral kiketo 104 weng tye ka tic. Vincent Opio kiketo 194 weng tye ka tic. Onono Road yo man ma ngolo ki nget gang pa Honourable Aol Betty Ochan former leader of opposition kiketo 57 weng tye ka tic. Francis Road 25 weng tye ka tic. Nelson Mandela Road 52 weng kana odong kara waketo 35 weng tye ka tic. Dokta Matthew Lukwiya kiketo 19 weng tye ka tic. Ma wadonyo de opic 456 tye ka tic, 44 pe ka tic. Ki dong ma lim mukato-ni, 2022-2023, wayubo 900. Ki yo me Road Fund, ento detail me yo. Ngo mukene i sector mukene ka ce cawa tye ci a breaking ci acito i sectors mukene ci amiyo detail kit ma sectors mukene obedo ka performing kwede. Watye ki education sector, watye ki health sector, watye ki financial sector ducu romo lok iye matutut ki dong watye ki community ma bene romo lok iye ento amiti ami kare bene ki jo mukene guloki pien ka aero lok ka tero cawa madit bene ci kome cawa dong winyo twero ki bot Moderator, Mister Ojera, ka ce lok tye iromo wacone wek ka aromo medde nyo kong a breaking manok. Ladit me apwoyo matek tutwal, myero apwo ni pi breaking down and atamo ni iloko ilok kom security light ki dong jami mukene but there are members, I mean honorable mayors mukene bene tye they would want to talk about the same. Meno jolo honorable mayor me Laroo Peje has joined us and on the same note amito giving the right to the moderation bot ladit Richard Jomeo. Obedo ka taking us from here until we get to the end of this meeting. My power is not so stable, that's why I'm transferring the right to him. So, Ladit Jomeo, you can proceed, but I would like other members, other mayors to also share their views. Madam Lokom, the security lights or the traffic lights, mano installing, kit ma Ladit Lord Mayor breaking it down. That's what I wanted to say. So, Ladit Jomeo, the mic is yours. Apwoyo matek omera Ojara ki woro madit wek ajol dok apwo bene ladit meya pi kwanyo kareni me miniwa lok mabeco ma icano ko kore ki kore abedo ka winyone. Apwoyo bene doki anwoyo me pwoni pi kareni tye ki dano ma tye bici tutwal. Otyeno matin omyero ibed ka timo gin mapat ci itamo ni pi konyo paco ki neno ni wadongo gangwa eni kacel ibino inywako tam kedwa. Apwoyi mada ladit meya. Apwoyo bene omera Patrick meya me Laibi Bar Dege pi lok mabeco ma ikati kwede abedo awinyone kore ki kore. Aniang bene ni meya Laroo Peco tye i yamo. Opwoyo bene ominwa Otim me bino ka nywako tam kwedwa i kacokke madit pi otyeno matin. Kit ma omera Ojara owaco ni, wabileko ladit Otim meya me Peco Laroo, in bene mic tye buti wek icanniwa lok ma lubbe ki security light, traffic light ki wiye wiye en ma in idonyo i opic mwaka de aryo ki nucu otum woko. Ko igwenwa wiye wiye ba wek wange kit ma tic owoto kwede ki dong neno kit ma nongo tic tye ma omyero wayubbe pire. Ladit meya Tim Peje Laroo Wajoli. Ladit meya Otim ka iromo unmuting Hello? mic ma megi. Hello? Yes, watye winyi. Be apwoyo omegina ducu, apwoyo moderator uh, Jomeo, apwoyo meya Lumumba, apwoyo meya Okwa, kacel ki uh, lumemba ducu ma tye i yub man me meeting eni. Me acel amito kong akwa kica ni an adonyo late pien cimma onongo battery ne odoko piny ci dok ka aketo oko i mac ka dong adonyo late. Lok mukene calo pa Meya Lumumba dong pe awinyo, adjoining pa Meya Okunga ki i kore ento dong pe balo. Adwoko pwoc ducu, adwoko pwoc madit tutwal bot luyub ma guyubo yub man ni myero i otyeno man waporo lok ma kun nongo wamenyo kit ma tic tye ka tine kwede i citi kakany, kit ma waromo yubone. Atamo kacokke ber tutwal pien i kacokke en aye waniang jami mukene matut ci waneno bene yo mene myero wayub kwede ayuba maber pi ber bedo ki ber me dongo citi me gudo. I topic ma tye i lok kom mac ma polle solar light ma tye i citi kakany, i local government dogo kori kipoko pat pat. Local Government Act schedule me aryo dulle me aryo second schedule waco poko tic mapat pat tic pa citi ki tic pa division. So lok man me solar light enoni meno dul ma kiketo ko tye namba acel tic ma must be retained nyo myero kigwok citi aye oti iye. Kadi bed ni en dul acel eni bene dok waco ni gwok ka minista romo directing ni division romo tiyo tic mukene ni nyo winye moni bedo tye me neno ni watiyo tic mukene. I ada lok kom mac ka in imenyo me obedo akwano kore kore kit ma mac kiketo kwede, mac eni weng wamito wapwoyo bene dul ducu ma gumiyo cente oweko mac tye project ma World Bank omiyo oweko mac tye mapol. Mac eni okonyo oweko citi nen onongo maber ocakke kwede wa i kare me municipal. Ento ka in ineno i cawa ni status ma watye iye pe ber tutwal. Status watye marac adada macalo Gulu citi i lok kom mac ma dong kombeddi polle oto oko, town dong oto oko tye i col piny. Man mito tic matek mada. Neno ma engineer okati kwede wek ki fixing nyo ki restoring mac me Gulu city ni weng mito almost 2.7 billion. Ma piny weng pol street mukene me neno lyel calo Moroni road ma ki nen me awac Moroni road mogo nyig acel ma itye alyel-li nongo lyel capacity ne bene peke kerone bene dero ne peke ka mo keken. Dong pire tek tutwal ni City ma tye responsibility gi me nene ni mac obedo tye ni nyo dogo kori ma pen cik onyuto ni myero gin onen ni eno ni ki ter macalo priority i kare ma ki keto budget. An aneno maber budget me Gulu city i lok me maintenance pien mac eni oweng pe obedo cene ma oa ki i local revenue man cene ma obedo grant ma oa ki i World Bank nyo loan pa World Bank en oketo mac coko ducu. Ci dong myero macalo city nyo wan macalo the beneficiary myero wanen ni dong wa maintaining obedo tye pi tin pi diki wek okony jo mukene. Ento ka ineno council myero okati ka maleng me neno ni kiketo cente mo madii me maintaining mac eni wek gubed tye. But ka ineno i yub me Gulu City ma meya romo moko caden, Gulu City tye ki budget me million 150 keken pi mwaka en ma watye iye ni. Tin wabedo i meeting bene waneno lok en ni. Ma nyutti ni ka dong budget wan otye me maintaining mac up to 2.7 billion ento waketo million 150 keken ma nyutti ni wot wawek wayub mac-ci ma pud peya waromo doge nongo dok en ma wayubo bene oballe-ko. Ci man mitte tutwal-li, wanenu macalo kadi division ki city weng, kit yo ango ma waromo teno wiwa kacel me nene ni waromo fixing lok pa mac en ma dong tye marac. Pien yo ma cito calo i Gulu University mac peke iye weng, ring roads gi area mukene pe weng. Ento inongo ni risk ma nongo kelo, risk ma nongo bino macalo lutinowa, lutinowa ma gicito ka kwan otima kica ci mukene tye angole ma nongo cim dok ka igonyo dok ngola manok ci lutino eni nongo pi lutino kwan me Gulu University ma nyuto i line mukene en wanen macalo priorities. So wan macalo division Wape ki kwer mo bene watye agonya me nene ka waromo yenyo yo cente mo mapapat. Mac-ci eni kadi pen cik waco ni obedo tic pa citi keken. Ento city bene myero onen ni priorities gi bedo jami mukene ma pire tek ma gudo kom dano ento pe jami mukene mapat. Pien ineno priorities pa city ca okene ineno oh kono mutoka kono ngo gi eno ni wan wanongo ni nongo tye pe nongo neno ber bedo pa dano tutwal me city. So mac myero city oneno macalo priority ma oneno kit ma guketo ki cene ni cwinygi pe nene en ni gin ma pire tek. Pien pe dok ngat mo bia ki dege kono ki kwena ni grant mo bibino me maintaining mac eni. Mac myero wan wa maintaining. Pien ka dong guto gurii diki maca lutino cako wa ngolo tyen polle o ducu ma nongo dong bal. Ah, meno lok kom mac. Now, i city kany jami mukene ma wan calo division area ma watye iye tye mapat bene macalo yo mukene me yubo yo kerwa macalo division tye lapiny i cente pien wa depend i kom local revenue ma nongo kimi ma nongo en wacoko me nene ni wayubo yo mukene obedo tye wayabo bene yo i kin piny wek kin piny ma onongo pud gudonyo adonya i city ka ma ki annexing odwogo i city access obed tye wek kombeddi ma calo PDM ma dong tye dano tye ka pito gweni dano tye ka timo jami mapapat myero wanen ni dano nongo romo nongo access to market ma nongo yo kiyubo mapat pat i kin piny ducu. Meno jami mukene wan watye ka tic iye macalo division ento peko ma watye iye madit tutwal ene me neno lengo ma obedo tic ma megwa lengo me city me neno ni di town nongo kiyweyo, me neno ni yugi ma kiyweyogi enoni kicokogi weng kiterogi i dumping site ma enoni watye ka tute iye pe tic mayot macalo i laroo pece level me yugi ma tye i laroo pece en aye dong pene ka madit ma loyo ki i Gulu city ci wan watye ka yelle cost me fuel ki maintaining mutoka ma tye ni nongo tye bene lamal i wi division but ento watye committed me nene ni lengo olo to ka ngat mo obino Gulu ka oneno lengo i kit ma waneno ki lok ayugi olo to nen ni Gulu tye ka tic matek dong tic matek eni tye ka a ki i division ma neno ni lengo obedo tye i town. Wan dogo kori ma megwa watye ka tute iye me nene ni obedo maber. Bene walego tam ma a ki botwu wun jo mukene me miniwa tam me neno wek wanen direction matir kit ma waromo doro kwede city. Wan watye lutela nono ento city ni tye megwa weng macalo lutela nongo myero kinyutiwa ka ma nyo watye ka roc iye kinyutiwa ni kany myero kitim kuman kitim kuman wek wawot atir gulu obed maber. Meno aye atamo ni pe abicano kore ki kore mapol tutwal but neno watye ni watiyo wunu kacel me neno ni city obedo tye ento goro ma tye i city kany en aye ni ribbe peke man myero kiwac ka maleng ni ribbe pa city office pa city mayor ki division mukene peke loo tye marac pien lok ani ki lok ma i wi biye tye mapol man aye kelo goro tela kelo balo wa tic weko kombeddi nongo ni jami ma myero kiti iye Inongo list ma watye ka kwanone dong ki dano mac muto, watye dong ka bako dogwa, we are lamenting, ento wan macalo lutela myero wan pe wabed ka bako dogwa, wan macalo lutela myero wabed ka nyuto gin ma watye ka timone nyo plan ma watye kwede, ma plan eni kombeddi peke pien direction warweny macalo lutela ma lok me cwer cwiny, ento wadwoko gen bot dano ni wan kadi bed gwenye mogo tye manok ento watye committed. Focus ma megwa pud peya orweny macalo wan lutela me neno atir ni city ki telo matir en ni watye committed. So an amyero alok manok cutwal manok pe ater ca mapol an apwoyo cutwal. Apwoyo ladit meya Peje Laroo. Abikwano lok ma tye ma kicwalo acwala ci wacito i subject matter me namba aryo. Watye ki ladit Alfred Ogik waco ni thank you very much Lord Mayor for the detailed data on street lighting. You have provided a summary of the total lights in the city, those that are working and those that are not working. Onongo tye ka myero ngeyone, but ladit mayor dong okwano oko adi ma pe tye ka tic, ma onongo ma pe tye ka tic, adi ma guyelle tye ka tici. Ento myero awac be bot ladit Alfred ni wek mac me city ni oti onyo pe oti, twerone tye i cing wan lwak ma watiyo ki mac onyo lwak ma wabedo i Gulu city pien lutela gin nongo gineno ni mac obedo tye ento obedo ticwa wan jo mukene me making sure ni wa maintaining ki dong. Mo keken ma gwok nongo mito col piny obedo ticwa me miyo ripot wek wagwoku kacel. Ladit woko rac otunu, wapwoyo yelle, what are you doing about electricity blackouts by Omeme? A city cannot grow without reliable electricity, big investors will not come. Apwoyo and eoni cito bot ladit meya kacel ki division mayors lok ma lubbe ki mac me Gulu city. Wabicito ka neno subject matter eoni wabibamo oko ki Gulu city revenue hub. Ladit Alfred dok owaco ni wapwoyo matek tutewu ducu lutelawa me gwoko lengo me city. Garbage management is still great compared to other cities me Uganda. Man wadwoko pwoc bot ladit meya kacel ki division mayors ni lok me gwoko garbage management watye ka nongo credit ka kiporo ki cities mukene ma tye. Ladit paco to Livingstone owacci ni Achwa Hydro Power Project has almost 40 megawatts generation but power problem in Gulu city is still continuing. It would be good enough to hear from the mayor on this serious and sensitive matter. Akwanyo kare man ma pwod pe akelo ladit meya ko amito awiny ki bot ludito me division wun wuwaco ni ngo i lok ma lubbe ki mac pien ka ineno Gulu City Revenue Hub ka ma cuk tye iye ka ma inong businesses tye ka booming iye within the city ento mac nongo tye ka frustrating oko industrial small scale industries ma tye ka growing up in the city eoni bene frustration tye ka bino ento ki tungcel in terms of marketing the city cato city wa tye ka diyo jo ma nongo mitte ni gilwong lubiacara ma tiyo ki mac. Ento ki tungcel watye ki Achwa Hydro Power ma dong kiciko ke botwa ni nen calo dong ocako tic oko. Eni-ni alego wacak ki bot ladit Lumumba. Tammi waco ni ngo i lok kom mac ma tye ka diyo lubiacara and pe tye ka miyo kero me coko revenue maber bot lubiacara ki lwak ma tiyo ki mac me kelo lim? Ladit Meya Lumumba. Ladit Meya Lumumba. Ka Lumumba pud tye ka bino, alego ladit meya otim. Hello. Yes, watye winyo ladit meya. Be apwoyo tutwal, apwoyo tam ducu ma dano gucoyo gucwalo, tam mabeco ma wan macalo lutela waterogi calo lok ma pigi tego dok en miniwa direction. Pwoc mukene ma kimiyo ki tam en wajologi ducu. Dong peny man amito apwo bene peny ma kipenyo tutwalle lok kom mac me electricity ma tye ka yelo city tutwal. I ada kit ma Gulu ka ineno manok wadok i history inongo ni mac Gulu onongo tye ki single phase keken, line line onongo tye acel keken, industrial line kikome madit onongo peke. Ento watye ki gen ni project madit ma gamente i kombeddi mac kitye ka ketone i koro Watamo ni situation-ne romo yubbe, meno aye gen ma watye kwede. Ento gini eno-ni mitte bene cutwal ni wa engaging omeme, pien kare ki kare ducu mac ca mukene doko piny, mac ca mukene to oko i ca ma nongo kadi en small cottage industries mukene ma nongo tye ma myero gubed ka tic. Meno-ni tye bal madit tutwal ma tye ka yelo dano ma wan macalo lutela Wacikke ni wabinene wa engaging omeme kadi bed ni watye ka kuro main line ma tye ka a ki Karuma ma kitye ka kelone mac madit ma atamo ni obikonyo Gulu City cutwal. Meno aye gin ma aromo gamone pi lok ka mac enoni. An apwoyo. Ladit Meya, wuromo gwok konyo wan waniang pi awene ma mac eni-ni bicako tic ba i Gulu City? Mac eni contractor ma gitye gin they are buying schedule cenja ma onongo myero otum cenja ma warwatte ki minister me economic monitoring watite lok eni ni nongo winy ma wawinyo ni mac by now nongo myero dong project eni dong ocito ka tum ocito percentage gitye ka wot piny manok ci minister waci ni eno ni en bilubo kore me neno ni contractor ma gitye tic eni gumedo kerogi, gumedo speedgi wek project eno otum woko oyotoyot. Wangeyo ni pe obitum tutwal ma mwaka ni pe dok cito wa i tum mwaka nongo project eni otum. Pe aromo miyo specific date ma pe nongo dok alok gopa iye. An apwoyo. Apwoyo matek ladit meya. Meya Lumumba. Ladit meya Lumumba bar dege layibi. In bene iromo kong gweyo manok imedo kor me ka tim meya. Meya Lumumba nen calo tye ki tye ka temo kubbe. Ladit meya okwo, Lord meya me Gulu City, loka mac. Ber tutwal. Ber tutwal ni watye ka wot sector by sector. Atamo ni wacito i local revenue pien kigudo wiye manok ci kityeko i loka mac pe balo. Mitte adok yo detail ngo mutimme ma wadonyo i opic ki me o kwede kombeddi i cawa ni. Iya yom ni jami tye ka wot maber momot ocero mono poto. Me acel, omiyo gin ma dong otimme o kombeddi cawa ni en aye rural electrification otimme i Gulu ma kabedo macalo Vanguard Cell, Aywe Cell, Ayibi A and B, Kal A. Rong, Kanyagoga A and B, Kweyo, Owak, Keto iye mac dong pa jo me Rural Electrification kombe cawa gitye ka tic ma transformer ma romo abicel ki installing i kare ma wan wadonyo i opic eni. Development me aryo madok i kom mac en aye ma wadonyo i opic. Alego ladit Okot. 21, 2021 Wanongo cokke madit ma kwako lok ka mac keken. Ma neno lok ka mac keken. Piko malo me Ladit Okot, ladit Okot, ladit Okot pe iwor kacokke. Piko malo me Uganda odur. Wabedo iye. Kong aling manok bo. Ladit me akeku manok eh. Ladit Okot, ladit Okot wor kacokke and mute your mic. Eni dong cito bot lumemba weng. Atye do, atye pa ma. Ladit Okot wor kacokke, wawinyo lok pa ladit meya. Yes, ladit meya. Ya, kacokke madit ma neno loka mac, electrification of Northern Uganda entirely, obedo i Watoto, ma obedo ki dwan ma lucat wil ki wan lutela wacwalo bot General Salim Saleh, ma olwongo ministers weng ma neno loka mac, State and Cabinet Minister, ki olwongo directors me me electricity weng obedo tye, permanent secretary ki dong lutic madongo weng managers me regionals me regions and districts weng ki cities ma tye ni wabedo tye. Lucat wil ducu me Gulu City, Kitgum district mulworo Gulu City ni ducu obedo tye wacwalo dwanwa lawang acelo. Peko ma tye ka neko dongo lobo i kumalo me Uganda en aye mac. Ma dong respon okati ki i dog ludito eni ki acel acel moko obedo tye ni omyero kikel mac i Gulu City ma mac ma ibikelo ni. Peko man me pol man ma iketo bao nyo wudi pe konyo. Kom i cawa ma waloko ni gamente owinyo lokwa, mac tye ka bino i Gulu City line adek. Line acel tye a ki Kole ma tye i Lyera station ma tye Kole bino direct i kor abili. Ka jo ma tye ka ngwec cito i yo Lira, Kampala, guneno lain mac eni tye ka bino. Ma dong oo bene dong tye wa koro ni station ma koro. Lain me aryo a Karuma cito Olwiyo ka dok dugo koro ma kome calo dong. Tye ka wot iye-ni. Ladit meya watye ka losing in. A ki i acwar ka eno tum mac ka pe tye i gudo constant. Kiketo kuman pien nongo kimiti red line obedo myero i commissioning. Ento i kare ma kitye ka testing wek dong ki launching officially ni mac dong okoro, Kinongo fault tye ma gitye ka correcting wek dong itim official launch. Gin mukene ma dong otimme en me clearing dul me omeme gubino i opic botwa omiyo waneno wa clearing billboard man eni dong recent development ma katimme billboard ma a ki koro abili bino donyo kwede i sub station man ma tye layibi ni. Billboard mudok tung gupoto ceng omyero wakwany gi o weng. Watye ka kumi ca kubbe ki jo oketo billboard iye ni wek kiket line ma a dong ki i koro station madit-ti obino i Layibi sub station ka dong ki distribute wek mac obed dong constant. Gin mukene ma odok i kom mac en waye ki dul me omeme ki dul me water ni omyero wabed ka bedo piny Biannually, in executive meeting ma mega me Gulu City, walwongo ludiro me water managers ki team-me ci walwongo ludiro me omeme wabedo kwedgi giminiwa update on the progress of the work. Kombeddi cawa ma aloko ni, only 21% pa household ma tye i Gulu City en aye tye ka tic ki ki mac hydro power station mac ma a ki i hydro nyo national grid. Up to 79% of the population me Gulu City gwok gitye ka tic ki mac ma megi calo solar mogo matitino ene gitye ka surviving kwede nyo source mukene me lighting nyo me power. Mitiwa tye kacel ki dul me Uganda Electricity Distribution. Watye ka lego luremwa me Germany, KfW, me konyowa calo Gulu City ki transformer ma romo 120. Pud peya watyeko winye ento ka gum maber guye. Ci wabineno ni kicwalo mac, power, kicwalo transformer kipoko i villages ducu ma tye i Gulu City tutwalle ma tye outside pien ma tye within the central business district dong mac tye. Eni aye gin ma amito waco botwu madok i kom mac-ci ki tutewa me neno ni mac kipoko. Watye ka consulting government officials mapapat. Me neno bene ni kit ma pud watye ka kuro kwede respon final say pa jo me KFW ki Germany, wan macalo Ugandans nyo Uganda kong wamedde ki rural electrification man dong project ma dong tye ni then giwoto extending mac. Ci ka bene wadwongo doggola eno ki responding maber, manonok wabimedde ki responding. Ento pi kombeddi cawa-ni, villages ma romo dong 12 ma wadonyo i opic dong gunongo mac rural electrification. Kit wa pegi en ma nongo ineno cok aywe gi en mono cok ki town nongo mac pe iye. Wa Kanyagoga eno wa i dog barracks en mono cok ki town nongo mac pe iye. Ento kun cawa iye yom ni dong mac tye dano tye ka nongo mac. An apwoyo, amyero wadoki i kom local revenue wek atong bene botwu wiye wiye. Agikka kany ka wuye wumiyo ira permission ci adok iye ci atongo wiye wiye. Apwoyo. Apwoyo ladit meya, apwoyo mada. Wubicito i sub topic me matyen en aye lok pa revenue. Ento ma pud pe wadonyo ka kenyo, wek ka ami kong lok bot lwak ma pud odonyo pi tyen me acel nino matin. Kacokke madit series wakelo ceng adek ki ceng adeke cakke cawa aryo, wakelo dul mapapat, ludito mapapat and wanyamo lok mapapat ma neno Acholi. Nino matin watye ka neno Gulu City and in ma pud ioyo aoya mi kare iwiny loki, wor lutela matin wan watye kwede. Tammi ducu wan wabikwanone i yamo, and wabimiyo kare ni tam weng ma gibiwaco i kaka eni-ni, lutelawa eni-ni bineno gin odok iye, ma pe giromo dok iye, ci gin wubiwaco bene kit ma in ibinongo kwede lagam eoni. Man kacokke ma pe waneno ani, kacokke ma pe wabalo cawa, ento kacokke ma waneno ni lok ada ki kacel Kite waromo ribo kwede cingwa, tamwa, wek wanenu ni mono gang ma megwa eni-ni obedo gang ma opore pi wan ducu kacel. Ma pud pe wacito i lok pa revenue, atye ki coc ma myero akwan. Me acel tye bot Odong Cipriano ma waco ni some parts of the city do not have pipeline water up to now. What is the city plan to ensure that every cell is connected to National Water and Sewage Corporation? Robert Okumu, The work of mayors are to sell their areas for investment and you need to provide electricity, water and sewage services. I'm humble not to talk about housing, otherwise I will request some standards to enable us invest. Eni cito bot ludito ma megwa ni tam ma oa ki bot ladit Robert Okumu Odong Cipriano. Atye ki tam bene mua i bot Ocen Patrick wacce ni I appreciate this effort of bringing us together in this meeting. It's my first time but I'm much delighted. Robert Okumu aren't the contractors able to give warranty for this project and later the municipal council for maintenance of the light, water line and sewage. Okot, you are cautioned. Odong Walter, the issues of street lights funds are being allocated for maintenance, but street lights are along Ring Road and Andrea Olal Road. Mr. Mayor, can you tell us why maintenance are not done? Robert Kumu me agikne to reduce accidents on pedestrian and small business owners who walk to the market, we need pedestrian pathways within the city. In ladit mayor, kacel ki mayors Peje Laro and Badege Laibi gubidok iye ca mo. Ento alego ni wacitu on the big elephant in the room, local revenue. Wangeyo maber ni mono jami ma watye lok iye ni weng mito lim. Ko street light maintenance, kono road maintenance, kono services mapapat mito ko revenue. Wabicako ki bo ladit Lumumba, Badege Laibi, then wabibino bo ladit meya team me Peje Laro, ki dong wabilulu ki bot ladit Lord Mayor me Gulu City. Pien omyero wacak ki piny wadok malo, ento lok madok i kom local Gulu City Revenue Hub, urban farming ma boosting revenue, lok me waste management pe waromo nongo lim mo iye, ki dong lok home management, sanitation and hygiene kun nongo watye ka focusing on the revenue. Lok eni pe waromo nenone. Ladit Meya Lumumba wajoli. The concern is watye nining ma lubbe ki lok kom revenue, ngo ma omyero watimu macalo lwak me Gulu me boosting capacity me enhancing revenue collection. Ladit Meya. Ber apwoyo tutwal. Ah, tye loud and clear? Hello? You are loud and clear. Okay, apwoyo tutwal. Sorry, nok arwenyo manok. Well, basically, local revenue, jami mapol timme onyo myero otimme wek biacara, capacity pa biacara ocit malo pa dano ma gitye i city mo keken. Ka dong biacara pa dano tye malo, en aye wun wubedo ki kero me coko cente ki botgi. Rom aroma ki ngat ma tye ka gwoko dyang, omyero kong feeding dyang ma mege maber ka wek cak okat ki bot dyang meno meno dyang bene iye yom dok bene tye ki kero me miyo cak. Basically wan wun wungeyo city ma wan watye iye ni city ma biacara onyongo anyonga i streets manok adada pud obedo ka loko lok kom mac wan ope ki factories factories watye ki peko me perception ma pi mac ma obedo pe gudo pi kare malac factories weng me Northern Uganda tye lira almost lira tye ki factory makato 45. Warre ma ceng establishing itself gudo ni oloro biacara ocito oko lira. Now, ka dong in itye i city macalo lira ni, iporo gi ma gudo ci iromo neno factories keken miyo ciling revenue ciling adi. Now, wan dong odong ki biacara matino tino pa dano ma giyelle ayela ki cat ma nongo gicano acana. En aye wan wajogo ciling bot. Gi, but omyero wapwogi matek ni gin gubedo compliance wan wajogo ciling madongo ma loyo kare ma onongo tye i Gulu municipality kare ca. For the first time area matitidi me bar Dege Layibi ni ojogo ciling wa i billion acel ki million 34 i mwaka lim mukato ni. Eno ni ciling madit now ciling i bude kita kipoko kwede wan wacwalo wacwalo weng Kampala, Kampala cwalo dugu Gulu, ka odugu Gulu pacent 50 kicwalo dugu botwa, ka dok ingeye kiribo pacent 30 kicwalo, ka wapoko mukene wamiyo pa LC1, mukene wan watiyo kwede me gwoko division kacel ki me gwoko area ma tye i division timo tic mapapat ma gitye enoni. Co, wan pe watye ki kero me juko revenue kit ma city mukene gitye kwede. Ka in ineno barara, Gulu city ko loo i mwaka alim mukato aceng ojuko ciling maromo billion acel adek ki nucu. Ento barara city ojuko bene billion 5.5. Co, inongo kero pa tic ma nongo barara timo pa patte tye, gutugi wilo wa grader manyen me cako tic ma megi. Now, jami mukene tye ma weko biacara botwa dok adoka cen ma nongo pe tye ka cito anyim. Wan weng wangeyo for example cuk madit en aye bar ka ma myero wa i bar lonyo ka ma nongo lonyo dano myero onong ki iye but cuk madit up to now pe ki mac ma me solar ma nongo kiwaco pi kiketo mac ma tye me electricity ni pe bedo ma lyel cawa weng biacara tye tek dano mapol bino ka timo biacara teng yo wan ki city council wakato dok me ryemogi me loro biacaragi there's a lot of interferences i businesses. So, wape bene ki a strong team onyo jo mo matego me chambers of commerce ma wek gin iwiny ni gitye ka timo kacokke onyo gitye ka cito ka gamo jami i Dubai kit ma ka in icito iyero dege inongo langi mukene nongo gitye ka cito ka wil Dubai giboko lok ki Entebbe cocok wa wa cok ka ma nongo gicok pii dege cok pii iye ma nongo gubedo as a group ma dano jogo cilingi botgi and so forth. Jo ma a ki Kitgum kombeddi dong guloko ka wilgi, kare ca nongo giwilo wil madwonge ki i Gulu, wil macalo wholesale, ento kombeddi dong giringo gicito dong Lira. Lira oywayo Acholi ma tung kupiny oko weng me cito ka wil botgi. So basically Gulu City depending, lubiacara bene depending matek i kom Kampala City. Wan, amito abed very honest, wan peya watimo gin mo madit me ilo biacara pa dano. Biacara ma ngat acel acel tye ka tiyone ni tye ka canne acana, ento initiative mo mukato ma tye very clear ma kit ma nene ngat moni owaco ni tic pa mayors gitye me ilo biacara pa dano peke. En peko me mac eno is another thing altogether pien ka mac peke obedo inongo ngat ma tye ka timo welding cako tic moni manonok manok keken nongo mac oyute ko. Omyero obedi mogo nino adek ka kot tye ka bino meno nongo pud Acholi pe romo timo gin mo keken everything is down i biacara ka iporo ki level pa cities mukene calo Jinja, Mbale, Kampala even Masaka city inongo ni wan otyeko lapiny adada that is why jami ma megwa ma watimo pe waromo timo gin mo madit tutwal that is my submission i lok me biacara ki local revenue ma wan onongo wacoko gi ni wapwoyo ento pe tye i rate ma omyero ni ocit cok ki cok ki lim ma megi. An kit ma nene wan awaco bene kite awaco kwede wiye atir, en mukene ma wacoko ni kong gin icwalo Kampala, Kampala kong giyiko kede ata labongo tyen lok mo ma niye nongo ciling tye i Ministry of Finance. Ka Ministry of Finance odwoko cente, wan doki ibedo ki poto cwiny pien cilinge mukene o weng mukene pe o weng. An bedo tye pien system wan oyabo citi ento account tye acel keken ma gamente tiyo kwede ma bene kine mukene iuro pingo kiyabo citi division nyo kiyabo citi pien ka kiyabo citi te lokke ni jami ocito malo wan kiwaco wa ni dong watye i level pa municipality dok bene wanongo ada mucara pa mayors me municipality. An minne tye ki mitine mapat pat ma many time nongo watye ki confusion ma pe twere. Wun wungeyo lok a local revenue okelo wa mak pa state house kare ma an akelo dok bot pak ki acito a complaining botgi. Jo okene pud tye kenyo ma lok mukene myero gigam. An ciling wa kumbede ma an aloko ni ciling mukene wa peya oo bot kit ma an awaco ni wa kumbede ma waloko ni. Jwi kit ma honourable Otim owaco me ka cito wan bedo ka nyamo ngo ma omyero watim maber me dongo citi, nongo cwer cwiny tye ni nongo daa tye mapol pien monopolation tye matek adada. City council kit ma nongo Honourable Otim owaco wan pe waniang priority ma megi. Wan wangeyo ni gubedo ki miti me wilo mutoka matek pa meya ki mutoka pa town clerk ma ciling ma kitiyo kwede keken o wa i million 470 ma cito i milion 500. Ma ka onongo bene ceng kiket gi street light onongo ka onongo boosting biacara matek pien streets egi ni ka mac tye ka lyel dano timo biacara pi cawa malac jogo mucoro botgi bene yot. But anyway an pe amito aloki i gin mapol ma city timo kit ma gineno ki priority ma meggi kwede ento an amito aloki ciling ma myero obin botwa local revenue i wamito ni Ka waloko i yamo kuman, tic myero oyubbe. Ciling ma mitte myero kidwok botwa. Kidwoko woko weng. Ngat mo pe obed ka kwalo ciling ma myero obin i divizon ci timme ni pe engeyo ni ciling pe odwogo i divizon kun en ngeyo gin ango ma nongo kitiyo kwede ki ciling. Wan dok wabed ka koko ka kelo IGG, kono ka kelo Anti-Corruption Unit me State House, kono ka timo gin ango. Instead of wan bedo ka cokke me neno ni watimo conferences madit nining pa lubiacara, jowa me Chambers of Commerce, Gitye ka tic nining? Telone tye maber? Gitye ka guro dog lucat wil? Meeting tye ka timme? Conferences tye ka timme? Trade show gitye ka timone botwa? Watye ka cato gudo citi nining? Ni nongo wan watye ka loko lok mogo matino tino ma pe rwatte ki level me tela me citi ma nongo wan wabino iye. This is submission ma an amito ami on local revenue. But so far IRC team otiyo maber and coko revenue omedde. At least pe tye marac tutwal. Lutic ma mego bene gitye ka tic matek ma bene amito apwogi iye matek. Now gin ma dong pire tek loyo en aye revenue ma wan ocoko ni omyero onen i kom dano ma megwa. Ka wun wucoko revenue ci nen i kom wun wutele maber, cwero cwiny dano ki weko tela bene bedo tek. Oweko wan wayelle i yo weng ni manonok ma oo botwa ni wawek onen i kom dano ma megwa i kom gin ma lwak ma megwa mito. Eno ni gin ma atamo ni an awaco i kom local revenue. Apwoyo. Apwoyo matek ladit meya Badege Laibi, meya Lumumba. Meya Lumumba okati ki lok ma wiye wiye tye ka neno ni business conference pa lugulu business community tye i kin recommendation ma okati kwede ki me aryo priorities pa Gulu City eni ladit meya obigamo ni nen calo en cwinye gung ni administrative cost tye lamal adada loyo operation cost me boosting revenue generation. Atye ka neno bene ni clear initiative mo ma gikati kwede political initiative mo wek o boosting local revenue peke acknowledges ni business skills bot lubiacara tye ka lacking. Atye ka waco bene ni Chambers of Commerce nen calo pe tye ka miyo kony tutwal, their presence i Gulu City pe tye maber tutwal. Ladit meya eni-ni in ibidoloneo. Lok ma en owaco mukene ma pire tek ni Gulu City tye tung kumalo me lobo Uganda ento nen calo lira tye ka attracting attention pa lucat wil ma gin romo onongo yilo kero me local revenue wek gin obin owil wil ki Gulu wek wil ma giwilo ki Gulu ni Gulu obed ki kero me nongo lim. Ki dong owaco bene ni nen calo kit ma Kampala timo kwede, lubiacara ki Kampala gigure i dul ci gicito Dubai ci inongo ni mogo giwilo jamiko i kero ma lamal. Eoni mono pe twero i Gulu adada ene-ni ka kinongo lubiacara mogo 45 nyo 10 wek gin onen ni mono ciling pe odong Kampala ento gin icito iywayo ki Dubai wek bene Gulu obedi strategic business center ma ywayo pe tung kumalo keken ento South Sudan. Abicito bot ladit meya Otim, plan ango ma tye ladit meya Peji Laroo i lok kom revenue generation, revenue utilization and revenue accountability. Ladit meya wajoli. Ladit meya Otim Peje Laroo. Ladit meya Otim Peje Laroo wajoli. Watye ka kuro ladit meya Peje Laroo ma pwod pe wakelo lod meya me Gulu City. Ladit meya Otim Peje Laroo. Nen calo ladit meya Otim dok oa ki i yamo nen calo tye ka lweny ki lok network. Ladit meya Otim ka idwogo ma pwod pe wakelo lod meya me Gulu City pien omiti ni lod meya ka dong bino obino ogam ki dong okonywa bene me miniwa direction lok aloko revenue. Ladit meya Otim Peje Laroo cawa ni en. Calo ladit meya Otim tye ki peko ki. Yes, ladit meya. Yes, watye winyi. Otima kica jami pa muno pe yot ca okene onyweno wiye manok. Amito apwoyo tutwal moderator. Topic ma kitye ka lokone pire tek tutwal lok kom local revenue. Ma peya waneno lok kom local revenue i mucoro man ma wacoko ki bot lucat ma megwa, amito adwok pwoc botgi pi tute culo mucoro. Jo ma gitute giculo mucoro wapwoyogi tutwal. En aye oweko olo to wan waromo timo kwede tic mogo matino tino me neno ni citi wa nongo odongo maber. But amito aye bene ki lok ma Meya Lumumba owaco, lubiacara ma megwa mito akonya. Myero gimito kony tutwal ki bot wan lutela, gimito kony, kony me ngec, kony me tirogi kit ma gitiyo ki business gi. Pien kombeddi mucoro ma wan watongo, wan otongo mucoro, ento inongo ni Uganda Revenue Authority bene bino en bot lucat acel. Ci dong mucoro ma tye otore i wigi tye mapol ma ca mukene ngec pe bot jo ma culo mucoro weko culo mucoro dong tye ka dugo macalo aroma nyo calo atwom bot jowa ma giculo mucoro pien mucoro tye mapol tutwal ma inongo i kare ducu ka kancil okato inongo yware obino eni weng tye jami mapat pat ma mito nongo kony. Ki dong jami mukene myero wanenu macalo i citi me Gulu an aneno watye ka cito i problem mo madit en aye ni inongo ni kadi watye ki lucat wilwa ma ngecgi ma myero wakonygi ni. Gitye mapol ma gi capital gitye ka tic ki capital mo matidi me tiyo biacara ma meggi. Ento kombeddi watye ki migration, i migration ma tye ka timme tutwalle pi Gulu City ma inongo ni jo ma a ki i Uganda ka mapat pat mukene ki bene foreigners mapat ma pe tye i Uganda ma gidonyo weng i dul man me timo business i Gulu kakany. Dong kombeddi kite eni man exposing lutim biacara ma megwa i risk mapol. Pien wan dong wa ngec ma naka neno wa ni kerowa ki ngec tutwalle me timo biacara ki cero cokene lok a record keeping ki jami mukene mapat nongo kerowa tye lapiny, capital ma tye i cingwa bene ma working capital tye bene tidi ci inongo ni joni enoni ka pe kikonyogi jo ma gibino abina i ca mukene gibicoro lutim biacara-wa liweng. Labolle an amito atit kany ka maleng ni i hotel industry nyo kabuto man matino tino ma tye i laroo pece, 95% peke cing anywali me Gulu, peke bene cing anywali me Uganda tye cing foreigners. Hotel ducu matino tino kuman weng Eritrean gibino gin gitye pango gin gitye operating. Joni cani pe gibino ki cente mo keken, gin bino mere ki bakke ito degi ci de bino. Ma kare ca bene watemo kwete mukene bene ope wa ki work permit. So enoni tye risk madit i kom lutim biacara ma megwa ma waromo corogi ki i business. Ka icito kede cuk madit kany, icito kede cuk kolo kolo matino tino, inongo ni lutim biacara ma a ki i but piny mapat pat, mukene a as far as wa Kisoro, calo ma ceng jakwone orweny ki cuk madit i accident mutine dyel wacwalo wa Kisoro. So tyen lokke ni lubiacara ma megwa gitye ka ma pe ber ma mito kony tutwal ni kit ma Lumumba owaco Chamber of Commerce myero ni obin pe ni wakwero ni wapoko dano pe a ki but piny ibin itim business kany ento wan ma nongo calo kany kerowa ki capital matidi ni pien mucoro ma business ma watimo ni weng en aye dong source of our livelihood ma dong gwoko paco, culo lutino, timo jami mapat pat ci ka dong jo ma gitye ki capital mapol kiromo corowa. Pire tek tutwal lubiacara ma megwa guribbe kongo ni king i association matek macalo KACITA ma Kampala cani ma inongo ni dwangi romo influencing even Uganda Revenue Authority me loko tam. Dwangi ka guribbe gucung matek romo influencing wa bank me dwoko interest rate. Ento ki gudo kakany watye goro me tela tye i kom lubiacara ribbe pe tye matek ma walego ni ribbe myero obed tye matek i kin lubiacara ducu wek wan macalo lutela wacung bene kedgi meno lok me aryo wan myero wacung kedgi me neno ni wakonyogi i yo mapat pat ducu meno jami ma aneno ni pire tek tutwal. Local revenue ma wan wacoko laroo peje Kit ma Lumumba owaco, revenue ma wan wacoko pien laropeje ki size population ki size ne land size ne aromo waco ni tye 6 over 10 of Gulu city. Now the business hubs weng tye pole i laropeje but Gulu city tye ki potential me coko revenue madit marom aroma ki Citi mukene ma rom aroma ki municipality calo Nansana watye ki potential enoni ento mito tic matir, mito kwanyo camcana, myero ni waketo jami weng atir ci waneno mucoro ma donyo donyo madii. Apwoyo tutwal kare ma wa introducing IRAS pien coko mucoro obedo tic pa division. Wacoko cente ma ka ineno calo cuk madit Cuk madit ma nene wan wadonyo, mucoro ma a ki i cuk madit nongo bedo calo milion mwaka olu romo bedo milion 200. Ento enoni waneno ni bur mogo mapat pat ducu, odi ma tye i cing lutela, odi ma tye i cing ma gudodo adoda, waneno ni dano weng ma gitye i ot myero gudok i odigi mapat pat. Oweko coko mucoro i cuk madit welle ocito malo ma cito mukene calo wa milion 700 macalo i financial year ma okato manyen okato-ni. Wan budget me laroo paco obedo 3.7 billion ento wa managing me coko 2.1 billion. But kero ka ineno kero tye ma waromo cokone ento peko bene ma tye watye ki gap ma tye i kin lutic calo wa law enforcement pa council tye manok mucoro mo kadi bed ni watweyo doge ducu mucoro mukene bene pud ki kato i cing lutic mukene pa council ma tamo jami eni pe waromo tyekone nino acel pe waromo tyekone nyo mwaka abici ento tic watye ka wot positively towards medo kerowa me coko cente. Dong gin ma pire tek tutwal en aye ni ka wan wacoko cente eni, cente myero ki reflecting i kom tic ma kitiyo ma lwak neno naka nen wacako ki wiye calo loka mac. Pien kombeddi ka wacoko mucoro ento ineno town oco coloko coloko wa ka nyono ka tyeni peke eni nongo pe bene konyo la business pe bene weko ngat pien pe gineno value me mucoro kadi bed ni mucoro pe dok cik waco ni pe myero ipeny ni myero mugobane kun nining ento macalo lutela me te dero pire tek tutwal ni wek wamed ni neno coko mucoro obedo maber nongo myero wanen ni at least tic mo ma nen nongo obedo tye calo lok garbage collection. Wan kare ma wadonyo ma mucoro yugi onongo dong obwoyo Gulu Municipal Council marac adada. En ma wan wadonyo ki kero waneno ni ada olo to atamo lumemba romo moko caden eni ni kero ma wadwoko kwede yugi i Gulu City lengone tye ma council mukene mapat city mukene mapat pat ducu gibino gineno watye ka yelle maber olo pien winye dok nen bene ni watye ka neno en ni maber. Ma eno ni an adwoko pwoc bot tim ma megwa ma gitye ka tic maber me neno ni lengo obedo tye. Dong commitment ma megwa tye ni ka wamedo mucoro lweny ki telle cutwal ki lucat wil, lucat wil ma megwa level gi tye lapiny kita Lumumba nane owaco ni tye business mogo matino tino cutwale ma mogo bedo i teng gudi. Pire tek bene ni wanong yo ma ngo ka ma nongo giromo bedo alternative ka gibalo ka gicung oko i walkway kit ma Honourable Katumba ocwalo circular ni cat i shoulders nyo i teng gudi dong pe kimito ka wa enforcing en myero wabed bene ki wang me kica me nene ni waromo terogi kwene wek gujulle pien ngat moni en nongo otingo labolle moni kenyo manok-ki ca mukene capital-le weng nongo tye alip 50. So pire tek ni tim ma megwa macalo council pe wanen ni lucat matino tino ka wacorogi waco ki cwiny dok ki cwiny pa Lacwec ki cwiny pa Lakricito me nene ni pe kiterogi marac kiketogi ka ma giromo cato iye maber wek wajulgi. En ma tin ineno ki cania me labolo diki mac adugu ngat mo mudonyo i dukan ci watamo ni wan watye me atera me nene ni wakonyo lutela wakonyo lucul mucoro ma megwa wakonyo jowa wek bene guille gujule calo cat wil mukene. Wan macalo Acholi cato wil dano madwong dano pe ngeyo ni kero me cato wil ka ineno ka iporo ki lira cato wil lira rwomme tye lamal. Ento kita wan bene dong watye i citi, pire tek ni myero wajulle bene dong macalo lwak me citi, wanen kita wailo kwede ker me business. Man aye atamo wiwe manok ma aromo lokone i lok kom coko mucoro. Apwoyo tutwal. Apwoyo, apwoyo meya Peco i Laroo. Wabicito dong ka nongo lok ki bot Lord Mayor me Gulu City. Ma pud pe anongo lok pa meya me Gulu City, kacokke madit pa Rise Up Acholi timme ceng adek ducu. Nino matin watye i series me namba 15 ma watye ka neno mid-term performance assessment spotlight tye i Gulu City leadership ma enini watamo ni wami pi jo ma pud gudonyo adonya. Honorable team, you have tackled a sensitive area about coming together of all the businessmen. The required office should pull up along that so as we can uplift the businesses in the city and the entire Acholi. Man lok mua ki bot Ocen Patrick. Ma wacito bot ladit meya. Ladit meya lok tye ma ma mukene tye tam, mukene tye tic atima, mukene tye. ma in iromo ngiyone ci ineno kit ma idok iye. Lok kom ribbe pa lutela nen calo tye ka balo lok kom nyayo revenue, lok ka open market tye tam mukene ma tye ka kati ni Gulu city mono lok ka open market tye nining, lok me returning money to the treasury lok eni mono tye bene Gulu city kede tax education to business community nen calo i Gulu meno tye macalo tic atima lucat wil ma megwa nen calo lok me culo mucoro ma a ki bot URA tye ka bwoyo gin noko ki dong culo ciling ma myero gin gucul nen calo myero gikonygi gin oniang migration immigrants ma donyo i Gulu city. Gulu city wa eni mono tye ka a ko kur ki i cing wan wegine ka pacent 95 pa jo ma doro biacara me hotel tye foreigners. Ngo ma kiromo timone me protecting the local businesses administratively yo ma kiromo gwoko kwede ki lubiacara ma kingeyo ni eni ni atweka eni ni lacan tute ma tye i kinwa. Gulu City Business Union nyo Gulu City Business Association eni ni tetekke mere romo bedo tye ento kiromo cakone nining? The role of the political leadership, administrative leadership ki dong the technical leadership me neno ni kidongo biacara eno-ni lokke tye nining? Lok kom local revenue visibility burden ka icito inongo pol jami ma tye i citi nen calo kony ma a ki woko jo ma miniwa lim gimiti ni alamagi obed toko i jamiwa weng ento tute pa Gulu City leadership ki revenue nen calo pe tye ka nen tutwal. Lok enforcement team ma meya Pejo Laroo waco ki dong lok pa lok mukati bene ma eni in iromo dok iye ladit meya en aye ni ciling ma myero division onong gin tye ka gitye ka cwako um iye pe gitye ka kati kwede atir atir ento cwako um tye eni ageni in ibidonyo iye spending at source ma there's a leakage tero wa i lok kom accountability. Ma dong wakelo ladit meya eni bene myero awac ka maleng peko ma tye bot ma lutela wa tye ka nongone ni wan lwak ma wabedo i Gulu City nyo wan ma wabedo i teng Gulu City wadonyo i town ki cingwa nono ento wamiti ni mono wadok ki gin mo i cingwa. Ento bino ma wabino ni ka onongo wabino i town ki gwanna, wabino i town productivity nyo production tye lapiny mada weko revenue ma kimito i city ni pe tye ka nonge. Odiko con ka in icung tung laco i custom ka cani inen kit ma dano donyo kwede rub kwede Gulu city ento rub ma girub-pi dano rubbo ki cinggi nono eo ni wadongo nining icung tung yo Moroto Road nyo tung koro ka cani dano bene tye ka donyo ki cinggi nono watimo gin ango me ilo kero me revenue ladit meya nen calo lok tye mapol ma myero iloki ento won gang dong en ticce eno wajoli ladit meya. Ber omera jo me ki omegina ma guloko Honorable Lumumba Patrick and Lutim Geoffrey lok me tela pe yot. An ka dong idyere ni imito bino ka tela, myero inge ni in dong itye injin me yubo gin ma pe tye ka timme maber wek ocak timme maber. Eni gin mukelo an i tela, abyeko ni eni aye gin ma myero wan lutela watimo. Ka ma wanongo jami pe tye ka timme maber obedo dwong. Ka ma myero wanen watiyo iye wek oyubbe, watye ka temone. Ka ma pud pe oyubbe, omyero inen itiyo iye wek oyubbe. Amito lok i kom local revenue. An dong apol pe amiti waloko wunu labongo gin mo ma nyuto ni gin-ni tye ka timme maber nyo pe tye ka timme maber. Ma wadonyo i opic i mwaka lim 2020-2021, local revenue ma kicoko i Gulu City obedo 1.2 billion. I mwaka lim 2021-2022, kicoko 2.7 billion. Pien ma wadonyo i dwe me 11 me 2021, wabedo piny i executive meeting ma megwa i first quarter, wamiyo deadline ni ma o i dwe me 11 nongo revenue wa weng me Gulu City dong kitye ka cokone through digital system ma kilwongo ni IRAS, Integrated Revenue Automated System, ma ada walego ministry me local government gu funding training pa staff ducu ma handling cente i Gulu City i dwe me aboro ki dwe me abongwen dwe me apar coko cene me 2021 ocakke ki IRAS system ma an atye ngat acel ma tye supervisor ma every minute ka amito every hour ka amito neno ngo ma tye ka cokke i Gulu City anga ma tye ka coko cene Anaka atye ka nenone ma bene alego ni omegina aryo-ni myero bene gudony i cictim eni wek gunen kit ma cente kitye ka coko kwede i area-gi wek wanong 2.7. 2022-2023 still ki kony enoni wanongo 3.2 billion. Kombeddi cawa ma waloko-ni this financial year our budget watye ka neno wa i 6.9 billion ma myero wacoke. Ento kombeddi cawa pud wacoko nen calo a third, one over three ma cito gwoki almost slightly one over three pa cente ma myero wacok i financial year eni. At worst at least waromo nongo 4 billion plus. Kit aneno kitye ka coko kwede cente-ni. Gin ma watimo pire tek ka wawaco gin ma watimo nyo gin ma in itimo in your division me improving revenue collection. Me acel calo wan Gulu City wakelo this IRS system i dwe me aboro 2021 watito botwu watito bot staff ma botwu ki adapting kitye ka tic kwede maber. Gin me aryo ma watimo ma wadonyo i opic calo city watimo approving a new tax rate mucoro ma myero kicok i Gulu City. Wanongo ni mucoro ma myero kicok pe myero kiwek obed lalenge lenge ma dano pe romo culone. Waketo tye marek i rate ducu gin mo keken ma kibicoko i Gulu City local revenue mo keken ma tye i Gulu City watimo watimo approving ma watye ka timo amending every year wacwalo bot division ma myero guti kwede me coko mucoro. Gin mukene ma watimo en aye wanongo ni calo tenda me coko cuk matitino-ni polle nongo dano mukene mapat aye giminigi tenda me coko mucoro ki i cuk. Wakati ki resolution pa council me city ni omyero tenda ki first priority i considering market vendors associations. Kono ibino icito Leno, kono icito Olailong, kono icito i kabedo Pong, kono icito Nyama, miti wa tye ni market vendors association en aye gucoki. Ka guculwa calo city ki divisions cene ma gucoko ma kingolo igi, mugoba mudongi okony boosting biacara ma megi. Eni gin ma watimo. Gin mukene ma watimo wanongo ni calo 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 butcher, butcher association jo ma nangolo dyang gini be myero gubed i association kimi contract botgi gucok mucoro ma giculo pa council mudonge odong botgi. Mitiwa madit i Gulu City pe tye ni omyero mucoro wacok mere pi wan ento omyero wakony bene jo ma tye ka timo biacara-ni me benefiting ki i kom mucoro ma wacoko-ni. Any efforts ma dong tye ka going on. Aneno mucoro tye ka increasing ma pe marac ento pud watye ki kero me coko nongo maber i loyo ni eni ka ce nongo leakages nongo peke. Only that calo Gulu City wakati ki policy polle ki wamiyo tender polle ci dong implementers ki contract supervisors dok nongo dok tiyo wa i division en aye myero nongo En nongo myero o monitoring kit ma contracts ma kimiyo tye ka performing kwede, omiye report, o managing. Ento ka kinyo goro tye matek, contracts pe kitye ka managing maber, ki dong revenue collection on down there bene ca okene pudi pe kitye ka coko, pe kitye ka keto iye cwiny me cokone nyo pe kitye ka coko cente kit ma myero kicoko ki myet kom ki objectives ni myero ki realizing 100% budget ma kigoyo. Wadonyo ma wadonyo i opic, wanongo mucoro acel ma kilwongo ni property rates. I mwaka lim 2020-2021, cene ki ripot ma kimiyo iyo ni pe kicoko lowo tye zero zero. Watye ki kati cut ni myero gin mo olo kitim. Cene myero kicok. Waneno ni walwongo jo ma kilwongo ni USAID, USAID Revenue Division gubino okonyowa me cako developing property rates, property rate roll register ma nongo nying dano weng, odi weng ma tye i Gulu city ni calo wangegi. Mene ma kitiyo kwede me apar, mene ma kitiyo kwede me biacara. Kono me otel, kono me cato wil, kono me clinic, kono me timo ngo, kono me ot yat, weng wangeyo kombeddi cawa-ni. Ma ka cente ma kicoke ki i revenue rates keken ni kicoke komi cawa-ni is the biggest source of revenue me Gulu city tye wa over 5 billion Uganda shilling. Ento ripot ma wanongo ni i mwaka lim 2020-2021 pe kicoko lowo. Wakati i 2021-2022 wacoko ma dong through IRAS wacoko 114 million. Waneno ni pud peya kitye ka cokone kit ango myero ecok kwede pien leakages pud tye nen calo madwong nyo capacity peke me cokone. Wacoyo principal town agents pien principal town agents onongo gitye ki apar wiye adi? 40 keken wamedo odwogo wa i 32. I mwaka lim 2021, 2022-2023 kimedde kicoko 300 million. Waneno ni pud peya tye ka yubbe maber calo executive me Gulu City okati wacci kit ma kerowa pe me coko cene eni calo Gulu City Staff Council omyero wami tender woko. Ada wamoko kimiyo tender woko, tendera gucako tic i dwe me apar kombeddi cawa ma aloko ocakke i dwe me apar, 11, 12, 1 dong cene ma kicoko tye wa i 490 million ki i source acel keken me revenue property rates ma amito pwoyo tutwalle meya me Laroo Pece tye kany, Pece is performing well ento Adege Layibi pud bene po collecting wa nen calo 5% pa cene ma myero gucok ki i kom cene enoni. Adege Laroo Pece gucoko around 10% now ci ko inen kong i kom 5 billion ma myero gicoki pud kicoko 490 keken ento watye dong nongo watye i third quarter watye ka cito ka tyekone. Ma eni nyuto ni myero kiil cokci malo me supporting this revenue source pien ka ki supporting ma ki supervising efficiently ci revenue source ka medde. Kumbe i cawa mo waloko ni changes otimme i city. Wacwalo revenue officers calo Mister Oyoo wun wungeyo wacwalo dok botwu me konyo ilo kero me revenue collection i bar Dege Layibi. Mister Odong George wacwalo odwogo i Pece me medo cingi wek kinen ka giromo ribo staff. Staff mo ma myero obed abeda i city botwa peke ka ce i handling cente. Ka in tye revenue officer cit i field cit acoko mucoro. Wek i boosting kit me coko mucoro. Ka ce tam mo bene tye, pud waromo gwenyo kwedgi wek kinen ni staff ducu ma tye revenue officers gubed i field, principal town agents gubed i field. Contractors weng ki supervising gin wa maber ma tic me supervising, contract supervision weng tye i wi assistant town clerks nyo town clerk me divisions. Eni gin ma koni amiyo detail kit ma revenue kit ma contract wamiyo kwede ki nga ma myero supervising ki kit ma gitye ka performing kwede wek dano onge maber. An pe amaro blame game ento amyero wati wunu. Wabedo honest calo lutela, wanyuto maturity ci gudo city ka dongo. Lakodi gin ma bene timme i municipal, jami mogo matitino daa bolo bolo calo wan pe wadongo, telle weko dano losing track ko. Dano pe ka neno ngo ma tye ka timme. Ma an amito i mwaka abic otumi watyek ma nongo telle pe daa ata calo kit ma obedo timme con i municipal-li wagiko. Pien lakodi neno calo watye i trading center, lakodi neno calo watye i municipal-li pe ka weko city ka dongo. Ma wan aye lutela aye miyo wakati ki neno. Pe ngatti mo ma dok wabiki aa ki ka mo me bino ka ilo kero me biacara i Gulu City. Wan aye myero wanen atimo gin onyo atemo gin onyo atimo gin onyo. Gin mukene ma watemo ene me improving revenue collection nyo me improving business ki development kacelo me Gulu City. Ene me lwongo ludito me URA ki lu business community wabedo kwedgi i 2022 i Acholi Inn. Wakok botgi, watito botgi peko ma lucat wil ma i Gulu City gitye ka nongone. Mucoro gitye ka ngolone madit, penalties dong dit loyo wa mucoro ma gitye ka ngolone-ni. Commissioner me URA kome otugi lwongowa Kampala ma ladit ma loyo wi lucat wil calo business wholesalers anga angey obedo tye ngat acel ma wacwalo me cung pi lubiacara ki luwote mukene. Kampala gutero waraga guwinyo kokowa, penalties ma dong otimo accumulating madongo ni kono ni ki waiving o dong dano ocul kum mucoro ma nongo myero gucul-li kiken. En aneno calo boost kite titidi olo okonyo walo gi wi dano. Ci walego bene ni myero gucwaliwa auditors ma tye satisfied ma tye recommended pien auditors mukene wanongo tye quacks bino auditing book-gi kicwalo bot URA Nongo gutimo marac-ci, ywete dong tye gimiyi punishment cut, nyo neno calo inongo mugoba madit adada kun nongo pe inongo mugoba, ci kelo over taxation. Eni weng gin mutimme. I kom property rates pa Gulu City ma watye ka yubo property register or roll, wanongo onongo kitye ka coko jami mogo calo ground rent bot dano. Wanongo itye ka coko cente mukene ma myero pe kicok, jo ma myero pe ocul property rates pien ka in itye i ot ma megi ma ibedo iye abeda myero pe icul property rates ento kitye ka cokone. Wacako streamlining jo ma pe myero ocul cente eni mucoro eni pe gitye ka culone komi ca dong wadong ki jo ma tye register ma tye maleng mulil keken en aye watye ka tic kwede. Gitye ka coko cente eni. Jami mukene, efforts mukene mapat ma wabedo ka timone, kite ca okene dano pe romo appreciating gire ento nongo wangeyo ni olo nongo okonyo ka moni manonok. Warwatte at least personally a organizing meeting ki business community o ducu, market vendors association weng me Gulu city arwatte kwedgi dong kwang aryo. Boda bodas weng me Gulu City Association warwatte kwedgi, wanongo ni me juko kwo boda boda tutwal myero wa reducing boda boda association to aryo keken, me West ki me East ma otimme bene olonge, okonyo bene olo ka ma romo konyone iye. Warwatte ki wholesalers weng me Gulu City pe kicel, warwatte ki developers weng me Gulu City pe kicel keken. Almost wang adek warwatte ki NGO civil society this eni efforts warwatte ki hoteliers, hotel owners. With hotel owners we are moving far and faster. Waye ni omyero watim lobbying kwedgi, omyero wanen ni events madwong obino i Gulu City. Ka events madwong obino, national events madwong obino i Gulu City, dano buto i Gulu City, nongo hotel tye ka nongo cente, dano camo i Gulu City nongo cam tye ka wot, wil nongo tye ka wille, kongo nongo tye ka matte, jami mapat olo dano nongo even jo me entertainment industry nongo tye ka nongo cente. On record pi this 2.5 years ma wabedo i opic-ci. Amito wacciwu events ma watimo attracting. Mukene watimo attracting ento ofailing. UN Day otimme i Gulu. International Museum Day otimme i Gulu. National Youth Day otimme i Gulu. International Environment Day pud dong man otimme i Gulu. Uganda Engineering Association Meeting Board otimme i Gulu. UAAU otimme i Gulu. Urban Speakers General Conference otimme i Gulu. Uganda Medical Associations otimme i Gulu. Uganda Scientific Association Conference otimme i Gulu. Lawyers Associations, Uganda National Lawyers Association otimme i Gulu. Uganda Medical Association Conference otimme i Gulu. This one here, jo ma tye i hotel gingeyo how we supported them and we have a group, we have a forum ma kome ca all the hotels guketo their adverts o iye wa circulating ka gibino gipenyowa ni watye ki hotel muromo wacwalo botgi watye ki more national bigger programs mukene ma kome ca okerowa pe me holding calo the district conference pa Rotary kerowa pud pe me holding ka wek ikel dano ma romo 500 ma giweng tye dano ma romo 5000 ma giweng tye ka driving gubino i Gulu ka buto kabedo pe wa ka parking kabedo pe. Otimme i Barara last year. Watye ka lobbying ni myero ikel i Gulu ento kerowa me accommodating these people i Gulu pud peke. Watemo me kelo East Africa Trade Fair wa failing pien capacity wa pe me hosting pud that those kind of things. So myero wanen ni wamedo kerowa me yubo hotels ma in attracting lutinowa me yubo hotels pien odi ma watye kwede pud noki wek bigger things will come to Gulu. Watimo watemo bene tutwal ni calo Gulu main market me otimo owaco iye oloko iye wanongo lutela macon ma nongo tye i opic ki mukene ma pud tye i opic wa kumbe i cawa ni ma nongo gubedo conne nongo weng gumako lock-up o gitye calo third landlord third party ka dok dano pango apanga ki botgi wel matek be dok pe giculo council wabedo i kero me kwanyo jo ni eno ni kome cawa ni vendors gitye ka culowa maber wek revenue omedde i Gulu main market. Opportunities wat tye ma kilwongo ni TADA. TADA en tye dul ma ribo Uganda Registration Services Bureau, Gulu City Council ki URA myero gutii kacelo. Kumbe cawa ka icito i URSB inongo ni services is very fast kono imito registering business imito registering kono partnership kono imito sole proprietorship kono company they are doing perfect and they report to us and we supervise them watiyo kwedgi calo partners. And we have to appreciate ni eni konyo me ilo kero pa business wa ka wa registering pien ka imito timo business madongo, contract madongo pe iromo timo ne ka pe icoyo company, pe icoyo business ni tye formally recognized. Watimo attracting kome cawa ni through the regional Laboratory me Uganda Bureau of Standard me neno ni quality pa jami ma itimo i Gulu City ma kicato i Gulu City ka kwangala obedo pe tye i Gulu City kany. Eni tye i Pawel i nget bar Pece ka ce icito i nget IGG office i ngeye kenyo inongo office gi tye kenyo ma ka ce jami ma icamo pe itye ka genone ma i gangi kit ma iwilogi Icito itero botgi testing ki nge ma watye ka encouraging local manufacturers wa me cito kunu. Watye ka rwatte ki jo man ma gitye manufacturers calo loya gi loya tourist gi eni warwatte kwedgi kacelo wamiyo tam itgi ngo ma myero gitim ma bene watemo ki kubbe matek adada last year i business summit ma obedo i Dubai. Watemo ni dano olo gicwal dano, ento dong watemo nge pekowa eni dong cente wek kiraa wek dano ocit Dubai ongayo wao. Yeah, so eni gin ma tye wate nene en pe waloko aloka lulira tye ka timone ento wan dong wamito wakati kite last year dong ongayowa ni this year wamito acak mobilizing gin con. Cak saving. Ka dong pe dong ngati mo romo sponsoring ci association calo wholesaler be olo gurako cene gucwal ngat acel at least cene matidi loyo mit ma tye million maromo 10 wek ocit otem nen ngo ma giromo wilo kun wholesale kelo iwa kany. Yeah. Manufacturers be myero gucwal olo kit ngat acel. Tourism sector be myero gucwal ngat mo acel. Eni gin ma watye ka planning ma myero wacak timone con. Ma mwaka gitimo mere i Dubai Business Summit time every end of the year no tye ma myero ki planning wek kitegi. Dul ma opat ma tye watye ka kubbe kwedgi me konyo dongo lobo i Gulu City. Calo kome ca wungeyo ni watye ki partner madit adada i kit me puro pama ki yaa. Watye ka training ki city ma kilwongo ni Izumisano City ma tye i Japan ma wan myero wanen ni wakonyo lucat wilwa kome calo gitye ka wilo pama ki i Gulu kany kicito kwede i Japan ma kiyubo ki pama ma a ki i Gulu omiyo waneno iwa bedo yom iye adada ma ka ce kerwa tye wabito joni enoni wakelogi i Gulu City kite nongo agreement mitte gibin giyub textile industry i Gulu City ni ka pe dong politics omoro wangwa nongo myero wawek joni eno gubin pien jo okene tye bypassing myero iloko dok personal gitimo impersonation kono an atye mayor me Gulu City kun nongo pe itye mayor me Gulu City weko level me discussion level me trust doko peke. Mutoka mukene ma kitye ka miyo me Gulu City jo okene tye ka personalizing o inongo kiketo iye poster kun nongo cwiny jo ma tye ka miyo ni pe tye ka mitone ento nongo inongo lutela wa ma i Gulu City gitye ka ketone ento nongo jo ma miyo ca dong weko gibedo ki lworo moni nyo reservation moni bedo tye so watelu wunu cok ciwa watiyu wunu maber. Wanyuto wunu ni wan kite giwaco ni Uganda dong tye corrupt ma rom mene wan olo dano pe dok wamito corruption ci jo ma dwong ka bino ka konyowa. Watye ka geno ni textile industry ka a ki Japan ka bino i Gulu City. Lutela weng ma dong kirwatte kwidi omyero inen ni itimo ber iwaco it jo ni eno ni wek kikel textile industry ni kwene kany. Atye ka mito, watye ka miti cabun ma kiyubo ki i kom moo yaa kicito iyubo wa ki i Japan-ni pe dok kiter wa i Japan. Even president I've called these people owaco igi ni dong textile industry ni pe dong iter pama aye oyub wa i Japan obin dong okel factory ni kany. An bene awaco igi ci ka president owaco igi kumeno an bene awaco igi kumeno. In dok ka imedo bene iye i level ma in itye pien kiromo ketone bot bot either bot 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 honourable Otim nyo kiromo kete bot honourable Lumumba. So waloko wunu as a team pien ka dong national leaders tye ka lok, city leaders tye ka lok, wan division leaders myero walok the same. LC one bene myero ki piny kwica bene ojol those kind of program ci Gulu city wabi improving. Pe wakoko ni lira tye ki industry madwong mada Gulu pe wan aye myero wabed a pull system pe push ngat mo pe ka bino ka wan pe wa inviting gin nyo waloko kwedgi maber. Watye ki dul ma konyowa maber tye ki miti me konyowa en aye UNESCO. UNESCO en cung pi United Nations Education Scientific Research and Culture. Ki gum maber, Gulu City tye founder member me UNESCO Alliance for Lifelong Learning Cities, headquarter ne tye i Morocco. Abedo ngat acel me cito me signing MOU communique me neno ni program eni ki promoting quality education myero obed tye i city wa. Quality scientific research, artificial intelligence and ITs should be in our cities. Adult learning should be promoted, culture should be preserved. Eni gin ma watye ka timone ma myero akwany nino acel oluwa alok iye. Ento dano tamo ni ka watye ka cito woko nongo watye ka cito i gin ma konye pe. But gin ma watye ka cito ki woko wadugo kwede mukene tye tangible, mukene tye intangible ento tye very valuable for our city. Watye ki dul ma kilwongo ni City Alliance. City Alliance tye lurem dul acel ma. Founder member nyo patron ma mege obedo Nelson Mandela me South Africa ma ma eni tye pi ocakke ki i city ma i Africa ki tye ka mako lurem ki city mukene ma woko kome cawa dong tye ka growing tye ka doko strong ma gitye ki program me urban expansion markets ki expanding nining, housing sector ki expanding nining, industries ki expanding nining, everything watye ka neno ni city ka tye ka dongo pe odong horizontally keken myero odong bene vertically ma kome calo kabedo mukene calo Labour line, calo African quarter, calo Senior quarter omyero wacak planning ni at least gurofa matidi ma dong kiketo calo housing estate obedi gurofa 5 ka ngate moni kerone pe okubbe ki omak cing luwotgi in iyub migi ki piny ngat mo obino oyub ki i wiye wan calo Gulu City wakonyi wamiyo condominium title ma nongo ngate moni tye ki title eni ngom pa gamente wek ate alok iye pien kimiyo lease igi ento be waromo timo land banking be dok miyo pe wamedde ki nyayo can spreading poverty compensation ka ma kibiyabo iye gudi ka ma kibitimo iye government project myero wanen ni wan macalo ludito me city wacako compensating dano maber wacito i benchmarking i Ethiopia ka gudi ogoyo ngomi size ngomi ma gudi ka goyo ki calculating ka romo wa plot acel kibicito kibimiyi plot acel ka mukene ka ogoyo oti gwok ogoyo ot lum cene ma kibimini i kom plot acel ma kibimini kiyubi kimiyi cene ma romo yubo ot 3 bedroom house minimum so eni nongo tye ka promoting dano ki cene manok ma watye kwede I still emphasize ni omyero wan macalo lutela me Gulu City pe wawek luwot lutino lutela lu community wa oto ki can cene mucoro manok ma watye kwede kicul ki compensating dano ka kerowa pe ma watye ka implementing project i Gulu City twaka waden waket cingwa wawinye kitim evaluation project okati en nongo banya odong i wiwa ma ka wanongo cene momot waromo bedo culo dano wek bene dano ma pe losing property gi nono nongo watye ka nyayo can keken wawaco ni dano oye mere ento nongo oye ento ka improving kwone ni gin mukene ma watye kwede calo Afri cities wa inviting gumiya opportunity me tero dano 5 i Kisumu ka cito ka dwar pien kilwongo city weng ki kacokke ma i Africa i Kisumu. I extending invitation bot Honorable Otim, I extending invitation bot Honorable Lumumba. Ki gum maber Honorable Lumumba ocito witnessing, omako lurem madwong, an bene amako lurem madwong, wadwogo kwedgi. An lego ni lurem ma wanongo ni pe wa losing gin, watiyo kwedgi. En dong gin akelo iwa biacara eno, en kite wat be dong ikubbe kwede eno. Kombeddi cawa mo waloko ni cawa okene oneno ni Chamber of Commerce ma Gulu konye pe ento myero wan lutela wakubgi. Abedo i Russia i BRICS meeting, a circulating ngo ma aloko kunu wa alego lobo weng ma tye calo Brazil, Russia, China, South Africa, India gubin ka timo biacara kwedwa. Ma wa kombeddi cawa ni lubiacara madongo tye ka mito bino Gulu jo ma neno pharmaceutical industries myero obin i Uganda jo ma neno farming wek gico proposals government partnership kwedgi cuk dong tye i Russia gitye jo ma tye ka neno labiacara acel tye ki dege fleets of dege ma myero ekel aviation business i Uganda but policy wa mo madir ma promoting aviation businesses i Uganda pe tye maber pudi ki yo ki gudi ki gene bar dege mabeco pe so some of these are opportunity ma nongo ka wabedo ka medde kwede olo iyoko ayoka ci mo acel aryo nyako nyige bino konyowa. Ma adwogo ki i Russia gin kwena maber ma adwogo kwede en me mobilizing Chamber of Commerce me Uganda to be member of African Russian Chamber of Commerce. Ma kombeddi cawa ni amito waco botwu ni companies aryo ma i Gulu City i kin companies amito ki i Uganda ni wa submitting bot jo me African Union ma ka gitye organizing Russian African Chamber of Commerce Conference nyo meeting summit companies aryo bia ki Gulu ki dong adek bia ki i city mukene acel bia ki. Bot ominwa lira, anongo ni myero olobe waten kwot kwedgi, acel bia ki i Arua ki acel bia ki i Hoima, pien wan ma tung kumalo kany-nyi be myero wakubbe kong wek wadong be arewa. Jo ma dong tye piny tung kwica-ni level gi dong tye lamal tutwal, so myero kong wail kerowa bene ocit lamal. An agika kany i lok me cato wil ki dongo lobo. Lok eni waromo medde wunu kwede, sectors pud odong madwong pe waromo ruyone. Emotion ma wek obed piny, politics pe pire tek. Kit wa serving terms acel ka watiyo kwede maber nongo watenyo legacy. Pe watam ni dong politics obedo calo career wa ma dong ka dong idonyo myero dong itik bedo latela. Dong ityek bedo tela tic mukene mapat ma bene myero iti dong pe. Weko in ineno dong kwir keken pe dong ineno iti tic ma ka konyo dano. Calo an kit atiyo tam acel tek atimo gitenyo gin mo ma ka impacting dano positively abigiko ne ka kinyo. Ka dano en aye tamo ni myero imedde wek obed twero pa dano ento ka wacako tiyo nongo walok politics obed calo obed calo kariwa wek wacak dong loko calo dok yo me kwowa ci akinye we shall go wrong. An apwoyo tutwal aneno ni waneno kong wailo kerowa me citi kit kerowa me lokwa jami mukene ka waero lok iye dong ka dong jo dong oneno jami ci dong wa en dong odoko calo tuko pa lutino i kweyo koni ko eni aye level ma aneno ni waromo ilo iye kero me citi wek obed maber jami mogo titino calo mutoka. Mutoka is a essential thing ma organization weng myero obed kwede. Internet nyo organization weng myero obed kwede. Is a tools for efficiency for any service delivery. You cannot be supervising vehicle ma nongo itye awot awota. You cannot supervise schools itye awot ityeni. You cannot supervise ot yat itye awot ityeni. You cannot even get accident with your ramshackle vehicle calo honourable mayor Lumumba tye ka ngwec ki mutoka mo ma dong tye DMC. Alego ni myero oket i budget onong mutoka pien we need him alive. Honourable Otim we need you alive. You are working for the people. Get the right tools. For me I've been exposed angeyo ni we need you alive, we need to support you, to equip you wek imedde ki konyo dano. Eni gin ma an agiko kwede lokka. An apwoyo tutwal. Pwoyo matek Gulu City Mayor pi tam ma in ikati kwede, lagam ma in imiyo. Wabicito ka yabo line bot lumembers pi cawa myero wagiko ca angwen kikome ento pien nino matin ni special edition wamiyo bot Gulu City wabinyiko manok ma walego ni otimiwa kica ento wabimiyo kare manok walego ni pole wacoyo acoya wek ibed ki kare dwon owinye. Lok ma ladit me owaco wan pe wawinyo pe dong abidok iye ento wiye wiyene ma atamo ni gin ma dwoko gen en aye decentralization of revenue generation to market vendors empowering the local business units eoni gin aber ki ominiwa projection local revenue projection pa Gulu City tye 6.9 ma walego ni projection eni-ni ticwa weng ma leb mono waco ni collective responsibility waneno kita waromo konyo kwede ki lutela wek wanong lok me revenue mobilization and generation otito pi lok pa man power ma bene owaco ni ka kony mo nyo ma lubbe ki tam kit ma myero kiyub kwede onongo olego omegine division mayors the property tax, property rate toll pire tek kit ma ladit mere owaco ni ka data pe ci nen calo lok pa revenue tek the 490 million on the property tax projection tye 5 billion ka ineno from the survey walego ni olo onyikke oo 1 billion nongo cwalowa kiwaco bar dege layibi. Nen calo myero iyil cokcini ma lubbe ki lok ka property tax onyo revenue ma a ki i properties nyo odi egi-ni. Peje laroo 10% eni bene miniwa ni nongo myero iyil cokcini pien 10% nongo pud tye below average. The penalties ma ki waiving enoni wapwoyo mada ladit meya ki division mayors lok ka interest rate ma accrues from loan ma nongo kideno en ki lok angec bot lubiacara ma megwa goro tye i lok eoni lobbying and marketing of Gulu City to the world wapwoyo mada yelle pa division mayors and city mayor lega wa dong tye ni ka ineno lok website pa Gulu City eoni romo bedo yo acel ladit meya me marketing Gulu maber adada using technology. Wabiliki bene ni kero pa Gulu City obed tye wek ki hosting the Rotary Conference. Atye ki gen ni Rotary Conference ka obedo Gulu, Gulu will not remain the same. Lok Gulu City Transport ladit meya ki division mayors myero wa konywa bene me reflecting ka ineno lok railway, ineno lok bar dege nyo dege, ineno lok mutoka onongo bedo ber ka kicako neno kit me making sure ni ki connecting Gulu City to the neighboring districts ma nongo enhances productivity. Onongo bedo ber ka watye ki mutoka matino ma transports dano kacel ki jamigi, mutoka madongo ma inongo nongo tyeko i di city kikome ma nongo balo loka one way. Aneno ni iwaco loka one way ladit meya wan watye ka kunyi me enforcing. Tye jo mogo ma nongo pe ngeyo ya ni eni myero ilunge piny keken en dok tuci tung malo wan okonyo ki gin me bino oko atir ni eni myero adok piny in dok itye aa ki piny kun ibino malo ci wan pe waweni yo. Pe ber me ento watye ka pwonye watye ka dongo enoni gin maber mada. The role of the media ladit meya media nen calo myero kikonygi gulok leb me neno pien ka ineno media houses ma watye kwede Gulu City ki dong program ma tye hosting lutela tye gin acel ento kati ki neno ma nongo cato bene Gulu obedo ticwa weng. The commercial officer Gulu City commercial officer ludito eni-ni gitye ki tic atima me dongo biacara ka ineno ki cik ki kony ma a ki bot Ministry of Trade. Pire tek ni wun wunen ka kenyo watye ki parishes ma ki annexing ladit mayors me Peje Laroo Bar Dege Layibi watye ki annex parishes mua ki i Bwatira obino Unyama mua ki Labora ki Koro ma gudonyo i city ni jo eoni nen calo myero kikonygi gucak ngi ni gitye i city. Accessibility ki dong revenue capacity gitye lapiny inongo gitye ka running businesses ento businesses mindset pud tye ni gitye i sub county eoni myero kikonygi wek gin bene gunge ni gitye i city and kinen kit me konyo. Zumisano City tye larem municipality ento obedo ni tye larem city. Alego wun lutela ma megwa wunen kit me nywako tam pien ni Zumisano City ladit meya me Gulu City tye larem Gulu City. Jami mukene angeyo ni pe wuloko pien wun lutela ma megwa ento i Zumisano City tye lurem and kony ma inen gimiyo nongo myero obed pa lwak. Bene myero obed i gang kal pa Gulu City ma nongo dano neno ni jami wa en. Lok apama eo ni ladit meya owaco textile industry ma bino i Gulu eo ni wan dong ojolo ajola bene obedo ticwa me kuto buruji wek waneno kit ma gine romo bedo maber kwede. Wi-Fi zone i Gulu City using technology. Open green zone ma nongo lutino. Muni nyo jo obino i Gulu City romo cito ye wigi ki family gi i planning me divisions eni ni romo time. Ka agiko ki loko capacity pa local leadership ladit meya LC1s, LC2 councillors eni ni mito kong wun wunen ka kiromo yilo kerogi wek gin bene gulok leb ma wun wuloko ni. Pien ka ki malo mayors tye ka loko leb me dongo city ento ki piny kany LC1s nongo tye i me Gulu municipality mindset ca mukene pe donyo tutwal. Waromo kati ki lok me gina kiwaco ni Gulu City Development Practitioners Conference romo bedo once a year romo bedo once every financial year nyo mid financial year Gulu City Development Practitioners Conference ka ma nongo ki selecting business community development partners wek ladit meya kacel ki mayors ma megwa me divisions oneno kita oyaro kwede neno ki dong kinongo tam and enoni romo bedo an accountability platform ma bene lwak me Gulu City bedo appreciative of the efforts ma our leaders in the city are doing. The role of culture in terms of food, indigenous skills and talent center me Gulu enini mung ma akwalo tye ludito mo ma kilwongogi gucito gu presenting ber pa millet ma presentation onongo winning award bot ludito mo ma tye i Lira ento wan wangeyo ni lok pa millet tye gin ma wan omyero wacam moko ci ladit meya in terms of marketing our culture loka food enoni un romo reflecting on wek inen kit me dongone. Abino i comments ci wabiyabo cawa wek dano aryo mo adek openy. Wiye wiyene tye acako ki bot ladit man eni mego yeah Xavier Oloya. Last 2 weeks I visited Logistics Hub at Layibi. I realized that the facility is a state of the art but not completed. Though much as so many of us thought the hub is of standard gauge railway, we are informed that this hub will service Uganda Railway and standard gauge railway will have its own path and stations. Since the standard gauge railway will pass via Gulu using its own track rails with concrete sleepers, is there any prior information to prepare landowners for this standard gauge railway? Man eni lapeny mua ki bot ladit Xavier Oloya ma alego eni nen calo cito bot ladit meya me Gulu City. Watye ki yes ladit Ojara. Any updates regarding the development of Gulu City Airport? This would boost the reduction of poverty, trade, and tourism within the Acholi sub-region and beyond. Why are sex workers hovering on the main streets of Gulu City? It's a public nuisance and can cause heavy traffic, including Gulu City dwellers' safety. There is a pothole in front of Coca-Cola Depot on Lacho Road at Kaunda Ground. It's life-threatening. What's mayor's take on it? Adi Robert Okumu, revitalization of railway links is very important for the city and the entire region, both in export and import, knowing that it's the cheapest and most reliable transportation. What's the council's plan for development of Kaunda Ground? In the chair board, division mayors and the city mayor. My view is that the city needs to find within the law a board of eminent persons who will come out with well-established criteria for naming roads and with due approval mechanisms. This shall help avoid bogus names on roads that you hardly see the connection. We must think inspirationally and futuristically. Ha. Man ladir Robert Adonga Kulu ma okati ki tam eni ni atamo ni eni dong me poyo wic ladit meya okwongo obedo i gure me pong dwongo an eni obedo be kin neno ma gure me pong dwongo okati kwede ni kicak nying ma rwatte ki nipo ki neno pa Acholi ladit meya eni ni man cito buri Robert Okumu, is public transportation possible? crisscrossing the city for East Gulu to West and North to South to boost labors and business opportunities. Eni-ni ladit mo tye i Gulu City ma ocako lok ka Gulu City Transport tye ki ka munyene mo tye ka cakone but eni cito bot lutelawa ka ineno the gudi me Gulu City pe ki parking boda boda ma megwa parking i road reserve nyo parking i gudi bene kikome eni-ni neno tye ni ngo? Noise in the city, there is recommended decibel measure of sound allowable in organized societies. Gulu City has open clubs, notoriously BJs, right in the heart of a residential area with no sound proofing. Why must this be so? Robert Dwang Kulu. Mego Stella Kijange Lajiri, I must appreciate the efforts of our women through the city leadership who wake up as early as 6 am daily to sweep our roads within the city. Eni ni an bene aneno, wan bene waneno ladit mayors me divisions and city man pwoc botwu pi megewa lutic ma megwa ma gitye ka yelle me neno ni lengo pa Gulu City obedo lamal. Dokta Dokta Okecha Okecha Ber, The issue of sporting facilities need addressing. The Gulu Golf Club had a club house where current tax center is now based. Within this facility was tennis and basketball. Next door was the cricket ground, used to be called Boma Grounds, in the open area. Kindly clarify if we can relocate these facilities for golf, tennis, and basketball. Actually used to produce excellent golfers and tennis players. A city must have all these facilities. Please advise Ladit Mayor Julius Peter Ojok, I'm sure in the council, senior council. My challenge is where some businesses are set. I feel like the hardware shops are operating within the city center isn't the best, isn't the best. Operating within the city center isn't the best and causes a lot of traffic when they are loading and offloading. Ladiro lawyer, Lord Mayor, Man Gulu City Mayor, you spoke of UNESCO, which has a lot to do with the heritage. We destroyed a lot of world heritage like the hat, where Pope John Paul changed at Kaunda grounds, and the container podium. The main market, which was destroyed, was already 100 years. What plans do you have to protect our history? In Cherbol Ladit City Mayor, facilities for children as playgrounds for them to learn how to socialize at an early age, or for elderly to sit around with their grandchildren. This is the green zones. Mo wajo pire. If you go to India, these facilities here, are lumbat standard not here, kama dano name iye. How each individual can be responsible for the rubbish in their workstation areas and keep the environment clean at all times. This include control of polythene bags, kavera. This under occupational safety and health for everyone. Is there any plan for the narrow roundabout within the city, hence custom corner specifically? Thank you very much, Man Mego Catherine Aneno. What's Gulu City Council Climate Change Action Plan? Our region is already experiencing climate change effects. In the chairboard date, City Mayor, road maintenance within Gulu City needs to be improved. You find some drainage channels are replaced with tall, grown-up grasses. This may cause flooding if not well managed. We need more improvement here. Binaisa Geoffrey Odonkara, when talking about the development of Gulu City, we should put at the back of our minds that Gulu City is a regional city. To that end, how do we project Tekwaro, Kikitwa Chala Chuli? I think he's talking about Gulu City being a regional city, but at the same time, Watiki, the indigenous communities calo Acholi ma gin aye tye at the center of the city. Wagwoko kitwa, neno kitwa, tekwarowa, lebwa nining kun nongo bene pe dok watye ka ryemo lucat wil ki lwak ma nongo bino i kinwa pi dongo lobo. The floor is open, iilo cingi ci waneno kit ma wamini kare. Acako ki ladit Santo, ka aa ki bot ladit Santo ci wacito anyim. Santo dakika acel keken omera. Apwoyo kong jola kadi dong imiya dakika acel keken awinyo ipenyo peny madwong. Amito medo i kom mukene ma in ipenyo ego-ni en aye plans me city. Aneno gedo tye ka cito litany tany tye ka weko dye city ka idonyo tung bar dege idwogo lalaibi. Ento access road pe kitye ka yabone. Koni gikelo plan dano dong ogedo gedo liweng ci ni koni yo myero okat kiten kiten. Pe angeyo gin ma Lord Mayor tye ka tamone. Area ma dok tung laibi, area ma dok tung kadi kadi laroo bar dege kabedo man ma kimiyo calo sub county macon omiyo kikelo i kom city ego-ni kiyab access road grader tye moo tye kitim ego-ni. Me aryo me agikkine aye ni lok man me tax eni-ni. Pwoyo matek. Yes. Man tye cene ma wun wurayo en matino tino egi-ni. Wutye ka tic kwede maber. Accountability pi cene ma wurayo ni ego-ni kenyo peny tye matek tutwal. Ci kero oket tax base omedde kwede madwong kit ego-ni. Ka tic ki lim pe bino atir atir kelo akalakala cwiny matek tutwal. Atamo apwoyo matek kenyo kong kaka kare bot jo mukene. Apwoyo ladit Santo openyo pi lok access road ki dong lok revenue accountability. Lutela megwa gubidonyo iye. Atye ki Ciro Can ki dong abino bot ladit Bishop. Ciro Can. Ciro Can pwod tye agalle. Ladit Bishop. I'm here, I'm here, I'm here. Hello? Okay. Yes, Ciro Can. Yeah. An mere atye ki one question. Vision ango ma joni tye kwede me dongo city? Ladit okwongagi ngagi ni wun dong wuneno city mene muwoto iye, muneno gin maber ma tye ka timme iye ma miniwu tam me yubo city. Because Ciro Can, yeah. In kono, in kono, in neno ni tye ni ngo? Ni Gulu City odong nining? Meno anga tye penya ni? An aye a moderator. Okay. Okay, because wherever you travel, teke iwoto wi lobo mo keken, there is no city without a park. Jo ma ocako yubo gulu con-ni guketo bene park tye ba ka ia ki i between the prison to kulu piny kuca ki yo ma cito i town-ni there was a park kibalo. Okay? Ka in ingolo ingolo gulu no icito kadi icito wa tung Acholi there was okay that was not a park pien.